السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي جعلنا من الناصحين وأفهمنا من علوم العلماء الراسخين. والصلاة والسلام على من نسخ دينه أديان الكفرة والطالحين، وعلى آله وأصحابه الذي كانوا يتمسكوا شريعته الصالحين. وقال الله تعالى في القرآن الكريم، وهو أصدق القائلين، بقوله ليهتدي المهتدون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع العليم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنيبوا إلى ربكم واستغفروا من ذنوبكم واجتنبوا المعاصي في شهر الحرام وهو رجب. صدق الله العظيم وصدق النبي الكريم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Marilah segenap lapisan garisan puja dan pujoe saban sare tanyoe puwoe ukeue Po teu Allahu Rabbul Ghafur, ateueh limpahan rahmat dan nikmat karunia nyang neujok lé Allah keupada geutanyoe seulaku hamba. Walau kadang-kadang geutanyoe seulaku hamba Allah, taakui ataupun hana, tasadari ataupun hana, selalu bermaksiat kepada Allah, selalu melakukan perbuatan-perbuatan yang jeuet keu murka Allah. Namun Allah yang bersifat Rahman dan Rahim, selalu oleh Allah neucurahkan, neubuka pintoe-pintoe maghfirah terhadap hamba-hamba yang mau bertaubat kepada Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala sampoe bak malam nyang mulia nyoe mantong neukeubah, mantong neukeubah lam beunih-beunih iman, lam beunih-beunih até geutanyoe, dua boh nikmat yang dapat membahagiakan dunia dan akhirah, yaitu nikmat iman dan Islam. Dan juga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampoe bak malam nyang mulia nyoe mantong neupeusinggah saboh nikmat, han akan hebat nikmat kecantikan, han akan hayeue nikmat kaya, han akan hayeue nikmat pangkat, dudukan, takhta kehebatan nyang neujok lé Allah, melainkan dengan Allah peusinggah nikmat kesehatan. Pajan ureuëng syiek lôn barô tathèe nyang bahwa nikmat kesehatan nyan meuharga, nyang bahwa nikmat kesehatan nyan mulia, nyang bahwa nikmat kesehatan nyan meuyum. Dikala taduek ngon keuluwarga, taduek ngon syedara, aneuëk, peurumoh, lakoe dan sebagainya, hana meuné teuka mumang, darah leubeh 250, bicah peumbulu darah, bak watée nyan keunong peunyakét stroke. Beudôh meuubat u Medan, dari Medan ilawin di keudeh u Peneng. Lheueh tameuubat i Peneng, woe keunoe u Kuala Raja, babah-babah lam posisi mantong inggeng. Bak watée nyan barô deuh bahwa beugitu hayeue nikmat keuseuhatan yoh mantong neubi lé Allah. Tameugadée bak Allah, talakée bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neubri ya Allah beupuléh sakét lôn. Seandainya lôn hana sakét, ya Allah, hana lôn duek lam kursi roda nyang lagée nyoe, mungken majlis taklim lôn peupeunuhi, ya Allah, nyang siminggu sigoe. Majlis zikir pat mantong na lôn ikuti, ya Allah. Buet nyang faedah keu agama akan lôn jak, ya Allah. Pajan andai-andai dikala nikmat keuseuhatan geucabot lé Allah. Maka ureuëng syiek lôn, uroe nyoe mantong tiga geujok lé Allah. Malam nyoe mantong ék taduek lam embon nyoe. Malam nyoe mantong ék tateubiet di rumoh. Coba nikmat keuseuhatan nyang neujok lé Allah, tasyukuri. Kiban? Tapakék nikmat nyang neujok lé Allah bak jalan nyang neugalak Allah. Nyan seucara garéh besar makna syukur nikmat. Pakék nikmat nyang neujok lé Allah bak jalan-jalan nyang jeuet keu murka Allah, nyan kon syukur nikmat, akan teutapi kufur ateueh nikmat Allah. Maka oleh karena demikian, ureuëng syiek lôn, mudah-mudahan nyang ka hadir malam nyoe keunoe bandum geutanyoe ureuëng nyang mensyukuri nikmat Allah. Amin. Kemudian, seulaweuet meutangké deungon saleuem, tameulakée bak Allah beuneupeutrok lam lumueng Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh Rasulullah nyang ka lheueh neucok geutanyoe umat manusia dari leumbah-leumbah jahiliyah keu daratan nyang Islamiyah, nyang mana oleh Rasulullah nyang ka lheueh neurhong umat manusia dari ombang-ambiknya ombak kemaksiatan kepada satu tepi pantai yang berubudiyah kepada Allah. Mak, abu, teungku, ureuëng syiek lôn ban bandum. Nabi Muhammad merupakan sidroe nabi dan sidroe rasul yang begitu cinta dan sayang kepada rakyat yang dipimpinnya. Oh na cinta Nabi kepada umat, oh na cinta Nabi kepada umat, dan oh na sayang Nabi kepada umat. Tabaca lam sejarah ureuëng syiek lôn, dikala mana Rasulullah keuneuk woe bak Allah, keuneuk tôb mata dalam kehidupan dunia, Nabi geutanyoe Muhammad neumo, neuklik bulut mieng Nabi, sehingga neutanyong lé Jibril, "Muhammad, pakon gata tamoe Muhammad? Peu kheueh gata mantong cinta keu donya nyang fana nyoe? Peu kheueh gata mantong sayang keu donya nyang fana nyoe? Peu kheueh gata Muhammad han tatem meupisah ngon donya nyang fana nyoe?" Maka ureuëng syiek lôn bak watée nyan geuseuôt lé Nabi, "Jibril, ie mata lôn ro Jibril, kon kheueh ie mata lôn cinta keu donya. Ie mata lôn ro Jibril, kon kheueh ie mata lôn han lôn tem meupisah ngon donya. Akan teutapi Jibril, ie mata lôn ro na kheueh ie mata meupisah ngon umat. Pakikeuh keuhidupan umat lôn dikala lôn woe bak Allah? Kiban geumeudeb umat lôn dikala lôn woe bak Allah?" Dan juga singoh di Yaumil Mahsyar, hana manusia laén nyang pertama sekali neubangkitkan lé Allah, melainkan Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga neutanyong bak Jibril, "Ma hadzal yaum, Jibril? Peue uroe uroe nyoe, Jibril?" "Hadza yaumul ba'ats, Muhammad." Uroe nyoe merupakan uroe bangkit, Muhammad. Oh neudeungoe lé Nabi geutanyoe uroe bangkit. Hana neutanyong lé Nabi, "Ho Aisyah peurumoh lôn, ho Khadijah peurumoh lôn, ho Fatimah aneuk lôn." Melainkan geutanyong lé Nabi, "Ho taba umat lôn, Jibril? Pat tapeuduek umat lôn, Jibril?" Dubnan bukti sayang Nabi dan cinta Nabi kepada geutanyoe umat. Malam nyoe sama-sama takalon. Oh na cinta geutanyoe umat keu Nabi. Oh na sayang geutanyoe umat keu Nabi. Peue meumada peugah-peugah mantong, "Lôn cinta Nabi, lôn sayang Nabi, lôn sajan Nabi, lôn umat Nabi." Bak babah peugah cinta Nabi, bak babah peugah sayang Nabi, tiong jeuet ih. Uroe nyoe realita di lapangan, geutanyoe buet tapeubuet teuroe meulhö-lhö syariat Nabi, meuinjak-injak sunnah Rasulullah. Nyang keujeuet ureuëng syiek lôn malam nyoe, marilah bermuhasabah. Talhôh droe, apakah pantas kita mengakukan diri kita sebagai umat Nabi? Oh na cinta keu Nabi uroe nyoe? Oh na sayang keu Nabi uroe nyoe? Sama-sama takalon. Kah. Kemudian selawat meiring dengan salam pula kepada al sahabat beliau, tabi'in, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta para ulama nyang mantong neukeubah lé Allah di ateueh muka bumoe nyang fana nyoe. Siapa ulama? Saboh uroe Rasulullah neutanyong bak Jibril, "Sa'altu Jibrila an ashabil ilm." Aku tanya akan Jibril tentang sahib ilmu, yaitu para ulama. Qala hum siraju ummatika fid dunya wal akhirah. Mereka itu ulama Muhammad, lampu penerang di tengah-tengah umat gata, dunia dan akhirah. Tuba liman arafahum. Berbahagialah bagi ureuëng-ureuëng nyang turi para ulama. Makna turi para ulama, dikala hana muphom ilmu masalah ibadat, dikala hana muphom ilmu masalah muamalat, munakahat, jinayat dan lain sebagainya, tajak tanyong huköm bak para ulama. Oh neupeugah lé ulama tapatéh, ngon ulama toh tuba, berbahagia. Sebalik demikian, wal wailu liman angkarahum wa abghadahum. Sungguh kehidupan akan binasa, sungguh kehidupan akan sengsara, akan celaka bagi ureuëng-ureuëng yang menghina dan mencaci maki para ulama. Ureuëng syiek lôn banmandum nyang ka hadir keunoe bak malam nyoe, bék diduek lam até-até geutanyoe ureuëng meuiman. Bék diduek nyang até-até geutanyoe ureuëng Islam sifeuet mencaci maki para ulama, sifeuet memfitnah para ulama, sifeuet mengadu dombakan para ulama. Pakon? Buet beungéh keu ulama, buet caci maki para ulama. Nyoe kheueh buet nyang dimeusifeuet oleh sifeuet ureuëng kafé. Kafé Yahudi, kafé Nasrani, ureuëng syiek lôn beungéh keu ulama. Dipoh para ulama. Pakon? Dengan berkat adanya para ulama dan para syuhada, ureuëng nyoe berkiprah di tengah-tengah umat demi menyatakan kebenaran dan melenyapkan kebatilan. Seandainya para ulama dan para syuhada berpangku tangan, dalam artian kata, han geutem peugah lé kebenaran dan han geutem lenyapkan lé kebatilan, thang malam nyoe kon nyoe acara, melainkan keyboard dan hura-hura sebagainya. Inilah berkat adanya para ulama. Nyang keujeuet ho ureuëng syiek lôn, bék na lam até ureuëng syiek lôn beungéh keu ulama. Bék na lam até ureuëng syiek lôn beungéh keu gurée. Bék na lam até ureuëng syiek lôn menghasut, mencaci maki alim ulama. Leubeh-leubeh gurée lam gampông, mak. Nyan nyang peubleuet aléh ba aneuk neuh. Mak. Na deuh. Beujiôh lom duek. Ureuëng peubeuet aléh ba kon mangat, mak. Cukôp meuhareuga, cukôp meuyum. Nyoe lôn peugah bacut. Nyan aneuk tanyoe ka na sineuk-neuk sapo, na nyang dua neuk, na nyang peuet neuk, na nam neuk, na nyang silusen. Tapi tanyoe inoe hana lé aneuk, ka ipeungeut. Putra, KB, keluarga berencana, kon keluarga berencana, keluarga beu-o. Beu-o bak ma aneuk, kon beu-o bak peugöt. O ma aneuk. Ka, nyan aneuk nyang ka na sineuk-neuk sapo geujok lé Allah. Sigohlom balek aneuk nyan, ateueh soe keuwajiban, ateueh soe geupundakkan huköm. Peurunoe aneuk nyan seumbahyang, peurunoe aneuk nyan puasa. Kon ateueh kamoe teungku. Bék sigoe na teungku, ma aneuk jak jok keu teungku, ma aneuk jak jok keu teungku, ma aneuk jak jok keu teungku. Kon meunan. Ateueh ureuëng syiek ma ngon yah. Dikala aneuk trok umu 7 thon. Murus sabiya bis salah idza balaga sab'a sinin. "Wa idza balaga asyara fadribu 'alaiha." Perintahkanlah anakmu, kata Rasulullah, dengan salat. Kehendaki perintah, peurunoe aneuk ngon seumbahyang. Dikala aneuk ka troh umu 7 thon, wajéb ateueh ma ngon yah peurunoe aneuk seumbahyang. Peurunoe aneuk puasa. Wa idza balagha, apabila troh umu 10 thon, han tem seumayang, fadribu 'alaiha, poh ateueh tinggai seumayang. Aci tunyok jaroe lam kawan nyang na poh-poh aneuk tinggai seumayang. Bagah, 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 bagah. Bagah ju. Kaméng hana, aneuk kah peukaméng, hana, geulawa neucruk. Nyoe bukon? Kon? Tidak kubatis. Hana. Nyang keujeuet ureueng syik lôn, neuboh yuem gurèe. Uroe nyoe droeneuh kadang-kadang sibuk, super sibuk. Nyan aneuk keuwajiban peudidik lé droeneuh, neupeurunoe seumayang aneuk. Neupeutu'oh rukuk, neupeutu'oh sujud, neupeupaih Fatihah aneuk, wajéb ateueh ma ngon yah. Jeuet keu ma bèk ma tom, jeuet keu yah bèk yah geulupak. Ma beumuphom agama, yah beumuphom agama. Teuma lôn ka yakin, ureueng Kuala Raja bandum na beuet. Ka nyang meunan? Alhamdulillah, wah. Tanyoe toe ngon dayah ka ya? Ah, dayah lam gampông dum ka ya? Ah, tanyoe nyang hana keunan. Majlis taklim sabe na nangku kan? Malam peue nangku peugah meunoe, uroe agam simalam, uroe inong, uroe Jumaat. Peunoh-peunoh meulasah kan? Peunoh-peunoh u luwa bak jalan lam meulasah soh. Nyan jak kaméng-kaméng kan na. Lagèe sak nyoe. Hai ya kaméng inoe teudeungoe dakwah. Ureueng teuh hai jak. Udeh bèk barôh biung-biung iduek na, itu na yu. Boka. Nyan hai ureueng syik lôn. Aneuk jok bak gurèe. Droeneuh hana muphom agama, bèk tapeugah hana muphom agama, muphom. Yah i carông, mak i carông, dubna carông, yah carông, mak watèe uroe nikah jak bak kantô KUA watèe bimbingan, geuyue kheun Fatihah han jeuet. Alhamdulillah sampai waladhdallin jeuet. Ata teungku kan, trok kantô KUA ket. Hana inoe lôn peugah ideh. Ah, trok teungku pintoe barô, nyan inong kadua lhèe ngon nyan. Lhèe ngon nyan keuneuk meukawen saboh treuk jak bimbingan kantô KUA ket. Geutanyong lé ureueng bimbingan, na tom jak Jumat, na. Teungku khatib ho keu geudong, keu barat. Teungku khatib keu barat. Nyan aneuk ka lhèe ya. Inong ka rot lhèe ngon nyan. Tapi ka hana inoe? Hana, sapeue tan inoe. Ka. Nyan, atawa muphom agama, aneuk teuka na, tapi sibok. Dubna sibok, teubiet keu uek manok beungoh, keu uek bui seupok lam pat rumoh. Dubna sibok. Cok aneuk jok bak gurèe. Atawa kon sibok, si hana muphom agama, ma ngon yah kon meukawen terpaksa. Karena terpergok, terpaksa, na aneuk. Nyan ban ka na aneuk, keuneuk bi ileumèe hana agama. Ma ngon yah, la ra'du wa barku. Reudôk han geuteupeue kilat leubeh lom. Nyan model jeuet keu ma jeuet keu yah. Ka keuh cok aneuk jok bak gurèe, peubeuet lé gurèe aleh ba. Ai, neupike mangat that peubeuet aleh ba aneuk. Na mangat. Na manyak beudeh pasi, beh paci. Teungku duek meulasah sapat neumé TPA, na 10 macam beh. Na nyang model lheueh woe di angkôi. Lheueh peusieng-peusieng meunoe meunumpok uleue ie, peugöt keumpun bieng, kulét-kulét uleue ie bak bajèe, neuk sôk bajèe jak beuet. I teungku aléh di baréh a beukeudeh lam gaduek. Peugah lé aneuk tanyoe bangai. Man meunyo aneuk bèe pacé mai kon bèe ceurapée. Mahom, yah nyang deupui lom deupui yah inong uroe nyoe. Nah, ku ureueng inong uroe nyoe. Aci cuba. Jok aneuk bak gurèe, boh yum gurèe, hargai gurèe. Bèk bacut geucut niet lé gurèe, ka beungèh keu teungku. Nyoe malam nyoe meunyoe na ma-ma, yah-yah di Kuala Raja nyang beungèh aneuk 'oh geucut niet lé gurèe, nyan ma yah meukeuturonan ngon Abu Lahab. Ai. Bak jiôh that geudui kecah. Ai. Droeneuh nyang aneuk droe, seuôt bah. Droeneuh nyang aneuk droe, dumpeue droe, yah-yah droe, aneuk-aneuk droe, lahé bak droe lom. Watée palak nan jeuet niet, beubeutôi. Hana jeuet niet. Ka saléh raya. Meuneh pasi tinggai. Bang ka salah bacut gam, hana seuôt. Oh, hai neuk. Lagée aneuk bui. Nyan model bahasa keu aneuk. Bék peugah kon binéh pasi. Ureuëng binéh pasi kon klo pri, klo klekson barang. Ilong kupeugah lagée nyoe, ilong binéh pasi si tinggai. Binéh pasi. Bak umpung Manohara. Entuk kupeugah Manohara, kupeugah keudroe nyan treuk. Ampôn. Jadi binéh pasi ya, bak muka-muka adé Kak Na. Adé Kak Mutia, na umpung lông. Umpung meucut. Mana ku badé na nyang keunoe. Oh ka. Ka. Bék mak beungéh keu gurée. Hék that peubeuet aneuk. Hék that peuteupat aléh ba aneuk. Droeneuh sineuk aneuk i rumoh iteumeung gram neuh. Tapi gurée 30 neuk, 40 neuk, meureutoh aneuk droeneuh jak jok bak gurée. Bék neupoh-poh. Bék neukheun meukapeue keu gurée. Nan deungoe. Nan deungoe. Oh. Kah, muliakan gurée. Pakon? Nyan keuh beureukat na gurée aléh ba lam gampông. Nyan keuh ureuëng tukang peuglah takue geutanyoe ngon apui nuraka Allah. Nak meuhana gurée nyan, wajéb ateueh droe teuh, man droe teuh model bangai ngeut tinggi-tinggi peuraka roi babah. Ah, jeuet meunan malam nyoe dakwah. Jeuet meunan, nyan jeuet kuat treun. Buka. Hana peue kan, sabe-sabe binéh pasi tu. Sabe-sabe to binéh pung rungkong maneuk. Buka. Nyang keu nyan uroe lôn penghormatan kepada alim ulama dan juga selanjutnya kata-kata takzim penghormatan yang sangat lambung kepada yang mulia gurée geutanyoe bersama, pimpinan-pimpinan balai pengajian, abi, abati, abia nyang na bak teumpat geutanyoe nyang mulia nyoe, dan juga penghormatan kepada Imum Syik, dan juga kepada Teungku Imum, dan juga Teungku Keuchik, dan juga kepada tuha peuet, tuha lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, dan juga kepada ketua pemuda, dan kepada seluruh pemuda dan pemudi, ureuëng syik lôn, mak dan ayah banmandum. Malam nyoe, lôn ucap terima geunaséh kepada ureuëng gampông Kuala Raja. Alhamdulillah, berkat kerjasama, walaupun tak sama kerja, nyoe terwujud nyoe dakwah malam nyoe. Ilong teuk blek-blek nyoe apa bagah-bagah aju ko. Bah na kuék nyoe lom. Jadi tinggal apa beusingoh aju. Buka. Maklum gohlom ék nyoe gohlom. Ha, kah. Malam nyoe, lôn ucap terima geunaséh kepada pemuda dan pemudi, ureuëng syik lôn, abu, mak banmandum. Terwujudnya dakwah bak malam nyoe berkat kerjasama. La firara illa biquwah, la quwata illa bittihad, la tihada illa bil afiyah. Han akan mendapatkan kekompakan meunyoe kon ngon persatuan. Han akan mendapatkan persatuan meunyoe kon ngon kekuatan. Han akan na kekuatan meunyoe kon dengan saling maaf memaafkan. Terwujudnya dakwah bak malam nyoe, berarti ureuëng gampông geutanyoe nyoe hana mupaki-paki, hana meudawa-dawa. Kon nyoe, kon nyoe. Hana paki-paki inoe kah? Hana. Geumeucungong-cungong muka sagai. Meunyo paké hana dakwah. Pemuda ureuëng tuha miyueb, pemuda sabe keudroe-droe miyueb, ureuëng inong sabe keudroe-droe miyueb, pada meucok péng. Nyoe berarti terwujud dakwah malam nyoe berkat kekompakan dan persatuan ureuëng Kuala Raja. Alhamdulillah, nyoe bak peugét dakwah luar biasa. Akan tetapi, dikala troh watée sembahyang hana kompak lagée peugét dakwah. Dikala watée jamaah hana kompak lagée peugét dakwah. Dikala na pengajian lam gampông hana kompak lagée peugét dakwah. Kon nyoe. Oi, nyoe bukon. Neuseuôt bak tinggi-tinggi ke. Han. Tapi ideh, meunyoe inoe seumayang, aneuk muda watée azan leuhô kubah seumayang. Watèe jak da asa kubah jak seumayang, lôn kupeugah binéh glé. Ipo lé lhok rhot keunoe. Inoe-inoe saban cit. Buka. Tameulakèe bak Allah dakwah malam nyoe beuna manfaat keu pribadi lôn nyang sampaikan dan keupada ureueng syik lôn banmandum. Cuman, keuadaan su nyang teungoh meugrè-grè lagèe radio brôk. Neumaklum, dua malam nyang ka u likot meutai-tai pimpin zikir ya dara. Di Pidie Jaya na pengajian Tastafi, pimpin zikir ka dua malam. Jadi su agak meugrè-grè, walaupun meugrè-grè, ka keuh lah. Hana meukrèh-krèh, hana meukruh-kruh. Bokah, deungoe beugèt. Dakwah malam nyoe hana trép, poh 10, teungoh 12 tajak woe. Nyang paih poh 11. Beda trép that. Bokah. Dakwah malam nyoe lam rangka memperingati Isra dan Mi'raj. Tatrét bacut u likot tentang kelebihan bulan Rajab. Rajab le that kelebihan ureueng syik lôn. Rajab buleuen geuteurimong taubat lé Allah Taala. Rajab merupakan buleuen nyang cepat diampunkan dosa hamba-hamba. Rajab salah saboh buleuen geupeuhareuem. Hareuem peue? Hareuem peperangan. Tampake lam buleuen hareuem, lam buleuen Rajab, jauh leubeh tinggi dosanya dibandingkan ngon buleuen laén. Ibadat lam buleuen Rajab juga jauh lebih banyak pahalanya dibandingkan dengan buleuen laén. Lam saboh hadis Rasulullah neupeugah, "Anibu ila rabbikum wastaghfiru min dzunubikum wajtinabul ma'asi fi syahril haram wa huwa Rajab." Kembali lé gata, tajak lé gata bak kembali kepada Allah. Wastaghfiru min dzunubikum. Lakèe amphon bak Allah daripada dosa-dosa geutanyoe. Tapeujiôh daripada maksiat lam buleuen haram. Toh Rajab. Geutanyoe udép ureueng syik lôn bergelimang dengan dosa. Hana manusia nyang hana dosa kecuali Rasulullah. Beliau maksum geujaga lé Allah. Geutanyoe manusia biasa penuh dengan dosa. 24 jeuem udép ngon dosa. Apakah droeneuh, apakah lôn? Maka, sigöt-göt manusia nyang mau taubat daripada kesalahan. Uroe nyoe mantong na kesempatan ureueng syik lôn geubri lé Allah. Dalam buleuen Rajab mantong na watèe, padub malam treuk ukeue. Uroe nyoe tanggai 22. Meunyo hana salah lôn, malam nyoe 25 dalam buleuen Rajab. Coba ureueng syik lôn, mari taubat keu Allah Taala lam buleuen nyang mulia nyoe. Karena pakon? Nabi neupeugah, "Ma min syai'in ahabba ilallah min syaibin taibin, wa ma min syai'in abghada ilallah min syaikhin muqimin alal ma'asi." Hana sesuatu nyang neugalak lé Allah, hana sesuatu nyang neucinta lé Allah, melainkan daripada golongan-golongan pemuda yang mau bertaubat kepada Allah. Ho ka para pemuda, uroe nyoe masa tanyoe dikeue, uroe nyoe masa tanyoe bertobat kepada Allah. Rasulullah neupeugah, "Ad-dinu biyadil fata." Agama pada tangan pemuda. Meunyoe uroe nyoe lam lingkup kampung pemuda taubat kepada Allah, pemuda pada barisan saf yang pertama, pemuda penuhi pengajian, insya Allah agama Allah selamat. Nyang paleng neugalak lé Allah hana nyang laén, pemuda nyang tem taubat kepada Allah. Tetapi uroe nyoe di lapangan, mereka yang menghancurkan Islam, mereka yang mengombang-ambingkan Islam, mereka yang menghancurkan sunnah Rasulullah, mereka yang menghancurkan syariat Rasulullah. Ho ka aduen lôn para pemuda. Allah Subhanahu wa Taala mantong geubri kesempatan kepada geutanyoe udép. Imam Al-Ghazali menggambarkan dalam kitab Ihya Ulumuddin, kehidupan geutanyoe ngon maté. Ho pemuda, hana nyang paleng toe ngon manusia, hana nyang paleng krab ngon manusia. Uroe nyoe na cewek ngon ma ngon yah, toe cewek ngon geutanyoe. Na laén nyang paleng toe, toh maté. Ho ka ingat maté. Antara udép ngon maté, na kheueh antara hirup nafah ngon peuleueh nafah. Tahirup nafah mantong geubri udép lé Allah Taala. Oh, tapeuleueh nafah gohlom teuntèe geubri idin lé Allah. Tapeuleueh nafah, tahirup keumbali gohlom teuntèe geubri idin lé Allah. Nyang keujeuet bèk na bahasa, até tuha keu taubat. Singoh kutaubat. Nyoe malam nyoe mandum neujak, singoh beungoh soe teuoh teugeudi Allah jahanam mandum baki. Ka siap woe bak Allah? Mak, ka siap woe bak Allah? Gohlom. Lôn hana siap. Nabi Allah Daud, Nabi Allah Daud dalam kitab Kasyful Ulum, peue geupeugah? Troh Malik Maut geupeurupa droe geuh. Geutanyong lé Nabi Allah Daud, "Soe droeneuh?" "Lôn kheueh nyang peupisah antara nyawöng ngon tuboh. Lôn kheueh nyang peupisah lakoe ngon peurumoh. Lôn kheueh nyang peupisah ureuëng syik ngon aneuëk. Lôn kheueh nyang peupisah antara kehidupan dengan takhta kerajaan. Lôn kheueh Malik Maut." Di saat Nabi Allah Daud geudeungoe nyan nama Malik Maut, peue neukheun, "Wahai Malik Maut, lôn gohlom siap meurumpok ngon gata." Teuh lé keudeh. Dub na, man tanyoe iek-iek gob mo. Siap maté. Para pemuda, harapan lôn, 10 jaroe ateueh ulée lôn gadée lôn mohon. Inginkah geutanyoe beugeucinta lé Allah? Inginkah geutanyoe beugeusayang lé Allah? Gaséh sayang manusia hanya sementara. Uroe nyoe le that tahadapi ka pacaran, cinta segala macam, na udeb 30 thon, udeb 25 thon, padub boh ka inong tacinta. Putôh lé sambong, putôh sambong. Putôh nyan keubah nyan mita laén. Cobalah cintai Allah yang hakikat kecintaan. Para pemudi, ureuëng dara-dara, coba cinta Allah. Dikala ka cinta Allah, lazat lam kehidupan. Rabi'ah Adawiyah. Nan turi mak. Nan turi. Hana. Nyang karang nyoe keunan. Ilahi lastu lil firdausi ahla. Nyan aku lihat habis aja ona. Nyang karang nyan Rabi'ah Adawiyah, sidroe perempuan nyang sufi. Digalak oleh Hasanul Basri. Mereka sama-sama sufi. Galak keu Rabi'ah Adawiyah. Rabi'ah Adawiyah sidroe ureuëng ka cinta kepada Allah, ka bergebu-gebu di hatinya mencintai Allah. Bak saboh uroe trok Hasanul Basri u rumoh. Nyan deungoe beugét, nyang dara-dara deungoe beugét, cit na sama ngon dara Kuala Raja. Ka geuthok-thok pintoe lé Teungku Hasan. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Peue na Teungku Hasan?" "Meunoe, Nabi. Tujuan lôn hadir keunoe hana laén. Lam beunah até lôn meurasa galak dan cinta lôn keu droeneuh. Peu kheueh droeneuh ka na soe cinta?" Peue geuseuôt lé Rabi'ah Adawiyah, "Wahai Teungku Hasan, lôn ka na po." "Soe po?" "Allah. Ka leubeh awai lôn meucintai Allah, ka leubeh awai lôn cinta keupada Allah, hai tem lé até nyoe cinta keu droeneuh." Di Kuala Raja na meusaboh dara nyang model nyan jawaban. Aci tunyok jaroe meucok ilôn kumpu umur dua. Hana barang. Bèk takheun saboh meutikhan, bèk takheun tikhan meutikhan khan boh tan. Tapi beliau meunang geuseuôt. Sehingga geutanyong lé Rabi'ah Adawiyah, "Wahai Teungku Hasan, boh jeuet droeneuh galak keu lôn, intang toh droeneuh galak keu lôn?" "Wahai Rabi'ah, teurasa até nyoe cinta keu droeneuh, dikala lôn kalon sayuan mata, teupeungaroh bak mata Rabi'ah. Mata Rabi'ah Adawiyah ureuëng syiek lôn agak sayu. Sang teuingat lôn tuan meunan. Agak sayu mata neuh. Inan kheueh cinta geuh Hasan bak aneuk mata." "Oh, meunyoe meunan hai Teungku Hasan, singoh lôn bi jawaban." Nyan até seunang. Itu nyoe kan hana meu'oh pih. Dari kheun lé cewek, "Bang, adek, peue?" Hai, awak ni pasti kau beuna itu. "Peue?" "Hom keu dek, watèe lôn kalon lenggak-lenggok pinggang gata jak, teurasa hana mangat peurasaan abang. Dap dup, dup, dap dup até abang." Bèk lé, droeneuh jameun tan eu Abu Sinyak na dap dup até neuh. Dap dup. Na aneuk muda na neuduek bak pran. Pran jameun, kon pran inoe. Pran jameun na trok aneuk muda gampông Kuala Raja jak pajoh bu bak pesta. Jak ramé-ramé, meusaboh hana neupeureumeun, watèe trok nyang 14 nyan. Nyan soe lé misé laén that ko. Nyan jantong. Deungon neumat pingan, meunoe-meunoe pingan. Hana meu'oh lé ju. Watèe neujok pingan, neujok sendok. Sigoe-goe neujok jaroe tok. Kak, jok pingan, pakon cinta neuh. Man ka mungken ubena agam mandum dap duek jantong. Meunyoe ubena agam dap duek jantong, nyan peurumoh pungo. Boh ka peubuet keunawoe lam maksud. Maka bak watèe nyan geupeugah, "Lôn cinta keu gata bak aneuk mata gata, inan keuh terpesona lôn galak keu gata." Ah, meunyoe meunan, preh, singoh lôn bri jawaban. Jadi Ma Hasan Basri hana teungeut teugeuéh. Singkat cerita, uroe keu singoh geukirém jawaban. Geucungke aneuk mata Rabi'ah Adawiyah. Geucungke aneuk mata Rabi'ah Adawiyah, geupasoe lam kotak, geukirém keu Hasan Basri. Pakon? Han ék geuh nyan juzuk tuboh geuh nyan nyang ka geucintai Allah dicintai lé manusia, geucungke geujok keu manusia nyan. Na inoe. Nyan dum nan cinta keu Allah, galak aneuk mata, aneuk mata geujok. Adak meudeh ka meunai Kuala Raja, "Dek, abang galak gata pat, bang neugalak keu lôn," punggong geuraya that. Meuseue. Oh, neupreh siat iwoe rumoh isie siblah ijok na. Hana, kon isie meuboh-boh ijok. Kah, nyoe keuh ban lé geutanyoe ban kan mencintai Allah. Kembali lam kepada meunoe. Hei, para pemuda, coba penuhi musala, peunoh masjid, saf depan para pemuda, muadzin para pemuda, imam para pemuda. Yang jadi bilal di saat datangnya tarawih dalam bulan Ramadan, para pemuda, insya Allah agama Allah selamat. Agama Allah akan gèt. Nyo bukon? Nyo, nyang adzan di meulasah aneuk muda kiban hi lé. Ban deungoe su adzan meulasah nyoe pura-pura akan biet-biet. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kiban. Hai. Tumben that go. Beureukan meutobrok-brok adzan. Inoe na umu ureueng adzan ka sadeuem ngon umu meulasah. Igoe geuh lagèe tiang gon. Watèe geuadzan ka lheueh ngen u luwa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Paki. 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 Dikala para pemuda nyang ada digantoe lé rama laén keudroe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah. Boom, ibeudôh. Hai soe, hai ka meulintèe lôn. Nyang lagak-lagak tu meulintèe gobnyan. Malam singoh su kaméng. Hai, soe ceumeucue kelam. Alèh pandai peunyakét. Padahai u rumoh gobnyan iwoe peunyakét nyan. Coba ureueng syiek lôn mita. Pemuda kembali ke pelajaran yang benar. Ka, nyan hadis yang pertama. Yang kedua, "Ma min syai'in abghada ilallah min syaikhin muqimin alal ma'asi." Hana sesuatu yang dibeungèh Allah, hana sesuatu yang geubenci lé Allah, melainkan ureueng tuha-tuha nyang peuteutap droe ateueh maksiet hana taubat-taubat keu Allah. Nyoe keuh tuha nyang meusaho ngon paléh. Meumeupat, meupat, meupat. Umu tacom bèe ka bèe keureunda. Ileue puntông nyan hana habéh-habéh. Bak saboh uroe aléh ureueng tuha panéh hana tune, bèk tanyong. Luweue-luweue puntông. Geuduek yue bak jambèe geucop-cop ôn. Na cuco. Syiek boh bèe. Ipike lah bu syiek boh jambèe hana boh hai meutuwah. Syiek boh bèe hai gam hana boh. Geuwoe ma syiek hai abu boh neulabèe. Luweue puntông. Kaleur hana geupakèk. Bèk peugah hana, ilôn kupeugah ureueng tuha icong lé geurudong jih. Kon ureueng tuha inoe. Ureueng tuha inoe watèe geucop-cop jaréng rab sama lagèe nyan cit. Ha, ha, habéh-habéh dua sideh nyan. Na nyang paléh lom ureueng laôt, ureueng laôt bak lông. Trok u laôt ka hana ureueng, ngon kolor geumaén. Na syiek göt, ladôm siga piak pit. Na gak roh eungkot, na item beudah, thok itang nyan uruthu peuduek itang nyan. Ah, woe rumoh meugeuklik tu. Kèe kumeudoa paih lagèe nyan malam nyoe. Nyang modern apit-apit ata nyan meuneh pasi lam laôt, ya Allah, bui beudoh thok, bui na ilée kab. Geuwoe u rumoh, ilakée cre lé peurumoh ju. Tapi ka hana inoe kah? Ureueng inoe meujak jubah jak laôt. Hana tong geusok lôn puntong. Hawa teutan. Rab mandum. Buka. Nyang keujeuet dah ureueng syik lôn, com droe. Oh na ka umu uroe nyoe. Ya Allah, lôn peutoe ngon kubu peujiôh. Bilangan thon udeb meningkat. Semakin meningkat umu, semakin toe dengan kubu. Jingkai demi jingkai demi jingkai, kubu akan tatamong. Apakah malam nyoe ka siap dikala trok malek maut? Apakah malam nyoe ka siap ho ka ureueng syik lôn? Ka siap tahadapi Mungkar Nangkir sigohlom trok, sigohlom trok Mungkar Nangkir, trok malaikat ruman ka siap. Karena pakon uroe nyoe geutanyoe maté ureueng syik lôn. Hakikat droe maté pajan udeb trok lam uruek. Bleuk udeb, lakée bak Allah keumbali keunoe hana masalah lé ureueng syik lôn. Uroe nyoe keuseumpatan geubri lé Allah. Ho para pemuda, ureueng tuha, keumbali keu peulajaran nyang beunar. Bék lé peulalée droe lam buet murka Allah. Nyoe di antara laén keuleubihan dalam buleuen Rajab, buleuen taubat keupada Allah. Nyang keudua, buleuen Rajab syahrus shalawat. Buleuen seulawat. Barangkasoe nyang seulaweuet lam buleuen Rajab. Nyan Rasulullah bak saboh uroe geujak Isra Mi'raj neukalon sidroe ureueng lam syeuruga. Peue neutamong? "Ra'aitu lailatal mi'raj nahran ma'uhu ahla min asli wa abradu min salji wa atyabu minal miski, faqultu li Jibril, ya Jibril, liman hadza? Qala, liman shalla alaika fi syahri Rajab." Bak watée Rasulullah geu-Isra dan Mi'raj neukalon lé Rasulullah lam syeuruga na saboh guci. Lam guci nyan na ie, nyang mana ie nyan leubeh leupie bak leupie salju, nyang mana ie nyan leubeh mamèh bak mamèh madu, nyang mana ie nyan leubeh wangi bak wangi miski. Geutanyong lé Rasulullah bak Jibril, "Liman hadza?" Keu soe nyan Jibril? "Liman shalla alaika fi syahri Rajab." Nyan keuh nyan keupada umat-umat gata nyang tem meuseulaweuet dalam buleuen Rajab. Meuseulaweuet beu le ureueng syik lôn. Seulaweuet macam dum. Hana meucéh sallallahu ala Muhammad, dum seulaweuet. Shalli wa sallim ya Rabbi ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Nyan kan jeuet bak na ayon aneuk ureueng inong keudroe. Cok aneuk tiek lam ayon. Ya Rasulullah, ya Habiballah, Muhammad ibni Abdillah lahir di Makkah, Aminah bunda Muhammad ibni Abdillah lahir di Makkah, Aminah bunda ya Rasulullah. Na tom neukheun mak. Nah. Ka na geuteuôt. Nah. Putra neukheun. Do kudo daidi. Kiban lom. Mirah pati ka patah teuôt. Alèh pajan patah hom. Beubagah rayeuk nyak Nur Baiti. Oh rayeuk kupeukawen ngon si Daud. Gohlom rayeuk jruek tampo lé Daud. Lawét-lawét nyoe teungoh ngetren-ngetren lagu Banggek. Bergek. Lé na roh syara roh hong jih. Keubeutulan lheueh meukeuluwarga. Geubri aneuk lé Allah, suami minta izin sama istri. "Adek, wan abang, hai meunyoe saboh aneuk kan dek bang, nyan dak panggilan mantong yang." Watèe ban-ban meukawen neukalon rumoh tangga, galak, sang beutôi-beutôi keudeh. Sakinah mawaddah warahmah. Jak mat-mat jaroe, jaroe bak keuieng, ho nyang jak dek bèk kajak sidroe bak abang nyang intat. Adek ka pakai helm itam manteuk. Pakai helm jak aci teuthut aneuk meupeuek boh. Abang neupeungon lôn jak basiet RBT karha. Nyan peukon. Neuseuôt u bantu droeneuh. Ka, lakée idin lah lé kanda. Adek, wan abang, ka eu dek buet abang hana jeulaih. Le ilho ngon iron. Man kiban bang ka eu sinyak tanyoe, ilôn péng tai tamong, 2 uroe lheueh ka saboh kotak pimpôh. Nyang na meuleu le pimpôh ngon péng tamong. Man kiban neubi idin abang dek, abang jak u Malaya. Abang minta rezeki di sana. Di sana enaklah rezekinya. Mintalah rezeki na. Ikheun lé adek bang, tak eloklah macam tu bang. Kah hana mangat lôn pisah ngon abang, hana peue hai adek sinyak mantong leumiek that geulinyueng, watée kreueh geulinyueng kuwoe, dek leumiek lôn kujak lom. Kalah beurangkat suami u Malaysia, peubuet, jak mita rezeki. Tiba-tiba sibuleuen, 2 buleuen tan lé haba. Péng tan meukirém, mamak jadi galaulah. Cok aneuk tiek lam ayôn, ka éh laju. Iyah keudai woe-woe. Ayôn laju. Mamak ka galau aneuk, payah manoe ie mata, teuingat ayah ka u Malaya. Lom. Mata pri puhe. Tubi, tubi, meutubi, cinta mamak meusuwe reunyoh dalam até. Mamak ayah tipée, sampora beuseudée, memang ayah gata lagée asée. Ujeb ié aneuk lé. Nyang keu modal-modal meunan. Bék, ayôn aneuk deungon nyang berfaedah. Pakon? Aneuk merupakan kaset kosong. Takopi bak kaset nyan nyang berfaedah keu aneuk. Takopi bak kaset nyan nyang jideungoe lé aneuk, nyang meuleukat lam até aneuk. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tahudeb ngon cahya Nabi, tamaté ngon janji Allah. Ya, aneuk-aneuk teungeut yah, yah, peh, peh. Nyan ngon beubrok kuah ayôn aneuk. Kukuah, kuah, kukuah, kuah, kukuah, kuah, kukuah, kuah. Bék neuyue kheun lé, hanjeuet ulée. Bék, buka. Woe lom bak that meunoe putra. Buleuen nyoe buleuen beuseulawat, buleuen amalan nyang tapeubuet geulipat ganda. Ureueng syiek lôn, lôn bi iéleumé tujoh boh neutem amai. Neutem, boh éh neuduek mantong. Poh padum piôh, poh 11. Poh 2. Poh 3. Tinggai droe ngon mak geundong keu woe. Buka. Namai beuh. Namai beuh. Bak awai buet ureueng syiek lôn neumulazamah deungon bismillah, keupeue keuhidupan akan geubri keubeurkatan lé Allah. Neusok bajée bismillah, neusuet bajée neulhat neukheun bismillah. Na meurumpok surah, dikala tasuet bajée takheun bismillah, fadilah jih óh talhat bajée hai pakek lé Iblih. Meunyoe bajée neusuet neulhat hana neukheun bismillah, nyan bajée akan disok lé Iblih, maka bajée nyan ceupat pudar, maka bajée nyan bagaih pheue, dan lôn takot-takot lé lôn, akai-akai neumi Iblih. Pakon beukaih pakek lé Iblih. Ka, sôk bajée bismillah, suet bajée bismillah. Dubna keuleubehan bismillah, saboh seujarah. Watée masa Khalifah Umar bin Khattab, na sidroe raja. Nan ka tuwoe lôn. Ka, sidroe raja bak watée nyan sidroe sultan ureueng syiek lôn gohlom geutamong Islam. Ulée geusakét sabe. Ulée geusakét hana ubat. Peue-peue nyang tabloe hana, Renalgin, Renalgin hana paih. Misagrip, Misagrip lôn jak bloe watée nyan pih hana paih sit. Sampai geudot lôn-lôn. Hana paih peue-peue nyang geujieb. Maka geukirém siôn surat bak Khalifah Umar bin Khattab. "Umar, tabi bacut ubat keu ulôn. Ka, keupeue lôn sakét that ulée aku." Maka bak watée nyan ureueng syiek lôn, Saidina Umar geucok neupeugét saboh peci, saboh kupiah, neutuléh lam kupiah nyan deungon lafai, "Bismillahirrahmanirrahim." Neukirém keu raja teuseubut, seuhingga geupakék lé raja nyan. Óh geuculok bak ulée lé raja, puléh sakét ulée raja. Óh geusuet kupiah, sakét ulée raja. Geucok kupiah nyoe geujak bak Umar. Peunasaran geuh, pakon nyoe lôn pakék puléh. Peue neupeugah lé Umar, beureukat kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Bak watée nyan, raja nyang meunoe kon Islam, geutamong Islam beureukat kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Dalam riwayat yang lain, barang siapa mengatakan Bismillahirrahmanirrahim satu kali saja, maka seolah-olah dia menyebut nama Allah 3000 boh. Ék neukheun malam nyoe nan Allah 3000 boh? Ék. Klo. Tudeh apa? Kita peugah abang tangen. Nyan sigoe neukheun Bismillahirrahmanirrahim, lagée neuseubut nama Allah 3000 boh. Ka. 1000 teupeu para malaikat, 1000 teupeu para anbiya, 300 lam Taurat, 300 lam Zabur, 300 lam Injil, 99 lam Al-Quran, saboh lam suhuf Nabi Allah Ibrahim. Paih nama Allah 3000 boh. Barang siapa mengatakan Bismillahirrahmanirrahim satu kali saja, maka seolah-olah dia menyebut nama Allah 3000 boh. Nyang keujeuet. Nyang ka na blang inan, ujong blang na blang. Ka, ujong blang Lhokseumawe hana cocok hana blang. Nyan watée jak seumula u blang. Na seumula uroe nyoe? Hana, no? Peue kupeugah hama laén? Nak pulang eungkot, mungken peugah aju jak u blang, jeuet cit. Nyan watée na seumula, bismillah neukheun. Bismillah, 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 bismillah. Pakon, tikoh-tikoh iminah. Sipot iwéh. Putra lom kayong inoe kheun, kayong mas, ideh bak lôn kayong pirak. Iminah pakon bismillah. Uroe nyoe pakon tikoh peue amak nyang blang, daerah Lôn Tuan ideh. Pakon sipot peue amak nyang blang, neumeuupat nyang blang. Mulai beuet bijéh phon. Hai peminah, kudeungoe Fitri paké lakoe u klam ah. Umai sampai rumoh lôn pingan-pingan ipo u luwa. Geusambong di cupo jih, ijih cit meunan mamai lagée nyan. Geusambong blah deh lah, teuingat lôn, nek jih jameun ngon Abu Syik lagée nyan cit. Nyang keu nyan buet sampai habéh seumula nyang blang buet upat-upat gob, ateueh rueng gob tok-tok. Nyan, kon sineuk jak tikoh, saboh tronton dipusoh. Man meunyoe bismillah sabe-sabe. Dikala-kala tikoh lam blang ka peugah pengumuman lagée ideh. Pengumuman kepada para pemuda yang muda-muda ba tombak ba mercon, di ureuëng tuha-tuha ba pideueng ba perang. Picrok tikoh. Ka beurangkat trok nyang blang mita umpung tikoh. Cok mercon culok lam umpung tikoh. Mercon nyang raya 60 ribée sineuk nyan. Ipeupo aneuëk tikoh bulat-bulat, mirah aneuëk tikoh ipo. Idong ma tikoh, ya Allah. Mirah aneuëk tikoh, aneuëk lôn, ya Allah, ban kutoh tanyoe, ya Allah. Itiek mercon lé pemuda Kuala Raja preh. Hai, nyang teupeue bahasa binatang soe? Nabi Sulaiman. Itanyoe hana teupeue bahasa binatang. Nyang teupeue bahasa binatang Nabi Sulaiman. Nyang keujeuet mak meutuwah bahasa binatang neukalon. Sipot lheueh neukuet, nam blang neupasoe lam keureutah. Neucok neupeuduek bak ulée ateueng. Imeusu lé sipot, neuputoe geulinyueng neudeungoe, ilong na kudeungoe. Teubiet hana buet laén neudeungoe-deungoe nyan teuh uroe. Peutai meusu, kriep, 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 kriep su. Itet lé uroe. Su'um ngon keureutah lom, nyoe peue kon? Nyoe, nan teupeu ikheun, sang ureuëng kutafsir kai lôn. Ma, neucok ku ma. Ipasoe lam keureutah lé awak ujong blang itu duek ulée-ulée ateueng. Iseuôt lé ma sipot, "Aneuëk, ka saba aneuëk, rantang maté ku." Itanyoe hana peue bahasa binatang. Neueu manok, watée beungoh. Deh itrön manok agam, pruk, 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 u, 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 u. Nyang meumuphom, oi, ho keuh ka trön laju. Paih itrön manok inong, ipeutrön sayeuep, brrr, ipeucrok. Sinyai hai. Boh bèk sulet lôn neueu iték. Nak muphom. Iték agam kiban meusu. Hana treb ka na iték inong, imusoh iték inong, bèk rhop, bèk rhop, bèk rhop. Ha, nyan meunyo ka bèk rhop, ka na lam utông sikée bandua. Nyang keujeuet bahasa binatang, tanyoe hana teupeue. Boh ka, buet rhot keunan rhot. Woe lam bak that meunoe putra, bak awai buet takheun bismil. Nyang bèk teungoh neutrang ék bismillah. Tamong lam WC, bismillahirrahmanirrahim. Bèk. Lam WC jangan an takheun bismillah, hai ureueng syik lôn. Bros nyang na meutuléh lafai Allah. Bros nyang na meutuléh lafai Muhammad. Cok bros nyan buliet culok labah kabom. Tho lam WC. Hanya dak haba bros labah. Ka kampung bak awai buet bismil. Kah. Peue mantong buet bismillah kah. Nyang bèk deungon trang ék teupeu kah. Nyang keudua, oh lheueh buet alhamdulil. Lheueh pajoh bu. Alhamdulillah. Itanyoe kon. Apa ku cukup mangat kuah. Na, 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 ana. Ana. Alhamdulillah. Ka. Oh, geurôb, alhamdulillah. Na rezeki geubri lé Allah, alhamdulillah. Oh, hai jak that eungkot goe nyoe. Alhamdulillah. Hai jak that eungkot, peutanyong nyoe lôn jaroe nyoe keumawe nyoe. Ka meusintop mama paak keunoe rak. Jaroe nyoe. Tacok rara koh ureueng pat. Boka. Oh na rezeki, oh lheueh buet alhamdulillah. Bak buet keu siningah, insya Allah. Cupo. Apa na rah? Meunamu singoh tajak bak nujoh akan u Krueng Juli. Insya Allah. Nyan tu. Bèk, jeuet, jeuet, jeuet. Bak preh. Teubiet rumoh teugantoe ngon lueng nyan, pok maté nyang lueng nyan. Lueng keu rumoh ka paih lam muda-muda nyang tuha-tuha, jadi teujoh keunan. Ha, kheun insya Allah, pakon udeb nyawöng geutanyoe bak Allah. Nyang keupeuet, bak buet nyang lara. Toh lara, buet maén-maén, teugeuntoh, teugeupak teuh. Peue takheun? Teueng teugantoh. Astaghfirullahalazim. Nyoe kon, teueng aneuk trueng. Ka jeuet meukheun aneuk trueng, meukheun aneuk-aneuk gob baki. Oke. Teueng teugantoh, astaghfirullahalazim. Cuma lawét nyoe bèk ôt bacut. Jak kuliah bak Al Muslim, tinggai di Kuala Raja, binéh Gampông Geurungkong. Paih teugantoh, teueng, astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Alah mama, lôn ék lam keuleumbu hangeup lôn. Lôn biasa ék pakai AC, sigaga ngon AC. Nyak wah ho jak nyan jalaôt nyan. Heeh, jak kuliah Al Muslim. Tarok dah Banda Aceh, sang-sang kota metropolitan tinggai tu. Yah geucop-cop jaréng jalaôt. Ék minyeuk dulu. Kayak pajoh bumbu malam ka bakso Zuya. Bakso Zuya, ayah teh peungah geuweng-geuweng bot jalaôt. Tak peutimang gaya bakso Zuya. Eh, hai ceurapeh. Ék minyeuk kan lé ka keunong tah jak mapi-apit, mapi-apit. La tastali hai daliyah. Luwih keke. Lé, dah meuturi bak HP. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Soe lé nyoe, nyoe Iin, Bang. Nan Intan Purnogoro. Soe nan Iin, pat tinggai di Bireuen. Tapi kek simpang peuet Bireuen tinggai, Gampông Geurungkong nyoe. Jalan Borsa manggot. Rak lungkiek nyan mantong Gampông Mujahid tina na. Peugah haba ék minyeuk tulak woh. Oi, ureueng syik tanyoe ureueng laôt, rezeki biasa mantong. Bèk lebai. Am jana lakoe aku. Peugah droe Iin ri bape. Pat na meurumpok. Cakap pu bang, ikeu ngon Tohpati. Jak abang dari, abang pat itreun. Tanjong Beuridi itreun abang tadi. Itreun Tanjong Beuridi, meurumpok, ipike beutôi-beutôi bak teungoh kota Bireuen. Jak abang, hana peugah-peugah droe lé abang ka idong inan. Bang, adék ka trok. Padé lôn timang geureubang Tohpati. Abang beuwajée soe, abang pokoknya adék beuwajée, adék beuwajée pink. Bai kalon lé abang, oh tapeuduek moto tank, mantong lheueh moto tank. Ipeuduek Honda ya woe, peue Iin. Nyoe ho para pemuda ka. Bék terpesona dengan nama. Itanyoe kan, ban tapeugah soe nan Fatimah, hana deh. Tapike ubé droe nyoe ureuëng. Bék nan, dan bék teupeungaroh ngon wajah. Facebook, wajah tok, badan ka hana deuh, muka tok deuh. I-edit bacut ka phém bacut. Kan di-edit, muh phém bacut. Badan lagée drom. Lhée-lhée goe badan droe ku. Mai droe 84 kilo na kali sigoe. Bék peungaroh nyan. Bék teupeungaroh deungon bak HP mita lakoe hai peurumoh, mita lakoe bék Facebook. Hai agam, mita peurumoh bék Facebook. Kah. Ai, lôn teuingat lôn geukheun lé Bang Rhoma Irama lé ngon soe kheun. Meunoe kheun. Bukan bahu berbintang, bukan leher berdasi, yang aku cari laki yang punya hati. Bukan alis terukir, bukan bibir bergincu, yang kudambakan wanita yang punya malu. Bercinta karena dasi, si, si akan segera basi. Bercinta karena gincu, cu, cu akan segera layu. Ho ka linto barô, dara barô. Bék nyang agam kalon dara barô asai muka ka meucilet, asai alis ka gét, muka putéh, bibi mirah. Nyang inong-inong kalon agam bék meucéh ngon dasi bak takue. Pakék bajée jas, ék Honda raya-raya R25, uroe teuk teubiet R60. Idéh kon ka kacôi, idéh kon ka raya su. Nyan ka abéh ayeue, nyang punggong meunan meusundak. Ah, meunan. Aci bayangkan tasôk luweue taphang likot. Iteubiet love you inan. Pakon luweue ka itreun deuh ruhueng punggong luwa. Nyan ka abéh ayeue. Punggong-punggong kurab. Man tinggai meunan pasi teuh ureuëng ié masen. Meugeuratan. Ka abéh ayeue. Bék nyan. Ho para pemuda malam nyoe. Kalon peurumoh, bék bak muka. Meunyoe muka putéh, anda harus lihat lagi. Likot jaroe ngon likot aki. Meunyoe likot aki itam, likot jaroe itam, anda harus yakin tempat lain juga itam. Bubuh rot keunan. Oh, bubuh keunan. Oh, lom maksud meunoe putra. Oh, bak teukeujot takheun astaghfirullahalazim. Bék meureuh ya ureuëng agam, bék meureuh. Astaghfirullahalazim min kulli dzambin azim min sama'i wa basari wa kalami wa fuadi. Sigoe-goe meunoe, astaghfirullahalazim min kulli syambin azim. Syik syambin ujong. Peupah, peupah, bék meureuh habéh. Buka. Nyang keulimong, bak buet meurasa brat, geuyue kheun la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Imlasah di azan. Hayya 'alas shalah. La haula wala quwwata illa billah. Neusimak makna beutôi geukheun. Meurumpok lam kitab Sabilai bak masalah azan. Kalimat hayya 'alas shalah na ta marbutah bak akhé. Oh tawakaf deungon ta marbutah nyan bék takhaisyum, bék iteubiet deungoe ya hidong, suara deungoe. Meunoe. Hayya 'alas shalah. Meunyoe hayya 'alas shalah paih tawakaf, maknanya mari kita salat. Su'ot, la haula wala quwata illa billah. Meunyoe hayya 'alas shalah, nyan kan mari kita salat, mari ke neraka. Bék la haula wala quwata neusu'ot. Jak lé-lé. Dang bak meulasah Teungku Imum, jak lé-lé. Meunyoe roh model nyan, mainoe ka hana. Kok paih-paih ureuëng azan, meutamah teungeut deuh. Nyoe roh Gaza poh 3 malam ipeupo lagèe gempa, lagèe gempa. Mana peugah man nyan nyang na, aneuk muda, jak paksé. Buka. Wala maksud, bak buet meurasa brat kheun la haula wala quwata illa bil. Lheueh meukeuluwarga, linto barô ngon dara barô, dara barô binoe. Binoe raya. Hai rahmat geubri Tuhan. Hana kaso, na kaso. Itong-itong pha mangat taéh. Lupa Nabi. Rahmat geubri lé Allah. Beungoh beudôh éh manoe-manoe nak pajoh bu. Ata inoe kan serba mewah. Lam kama teumpat éh inan. Peulom. Teumpat jieb ie, putra ikheun seupenseur. Ah, seupenseur inan. Ata inoe maken kaya maken bangai. Seupenseur inan. Pajoh bu pih lam kama nyan. Manoe inan. Toh ék inan. Toh iek inan. Ata tacék-cék karab sama ngon ata jih. Ijih palong inan, ék inan, éh inan, dumpeue inan. Inan nyang kaya lagèe nyan cit. Kama manoe inan, pajoh bu inan, dumpeue inan. Beudôh pajoh bu. Teungoh-teungoh pajoh bu. Abang ngon peura barô, ikheun lé dara barô, "Bang, sakét pruet," peugah-peugah bak lôn bak WC ka toh ék. Tamong lam WC, WC duek, bak duek. 5 minét keumudian, ipike rubah bak sagai, ya. Gurubum su. Peue ka gempa ya deh. Bang. Peue. Rubah, rubah ka beudôh. Hai ka beudôh lé. Hai ka deungoe lé geujak. Paih geujak, geubuka pintoe, nyan pat duek nyan ka beureutoh dua. Hai peuhan beureutoh ipeugah inan, yue duek geupeue aki-aki gobnyan. Beureutoh jih, nyoe beujeuet peungalaman malam nyoe. WC nyang model duek bèk neupeue aki, hai bangai buka. Nyoe na keujadian, tapi ka ureueng raya nyan keujadian, gob keujadian. Ureueng raya nyan hana cerita, ka. Beureutoh, beudôh lakoe tamong grak peurumoh. La haula wala quwata illa billah. Nyan ék grak, lheueh grak beuna grek, seumpom lam grek. Thok nyak grak ubé keu beureuh ureueng. Ha, grak, hueng grek luwa. Neuk peugah putra. Bak buet meurasa brat geuyue kheun la haula wala quwata illa bil. Nyoe gohlom dakwah, nyoe gohlom mi'raj. Mi'raj Nabi 2/3 malam akhé. Rab suboh. Ék neupreh. Ah, mi hana jeurakée apa? Buka. Oh. Kemudian, yang selanjut jih, oh, musibah yang keenam. Takheun, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Thok-thok meulasah. Pengumuman. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah salah sidroe masyarakat geutanyoe Kuala Raja yang bernama Anoa bin Bata. Nyan lôn ubah mak. Thon nyang ka lheueh lôn pidato i Sigli. Lôn kheun Rabu Mah bin Ali. Teungku mata udeb ku geutanyoe. Kubalek teuk nan. Nyoe, i Sigli rah simpang lhèe Sigli. Balek yue na ngeutak ngon hak Anoe Bata, Anoe Bata sabe yue. Ah, oh neudeungoe nan ureueng meuninggai meunan, langsong neukheun, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji." Bèk neutanyong nyoe jih ilèe. Hai, i Kasem ka meuninggai nan deupok pakon. Mupok Honda, pak mupok. Icok kapu nam lipat-lipat deh. Hayu peurumoto, ahoe rumoh sakét dah iba. Atau apa sia? Na padum malam, na padum boh habéh impui. Nyoe kai po kah, barô innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Bèk meunan lheueh nyan langsong innalillah. Hana meucéh meuninggai ureueng. Bak neuduek-duek i rumoh, blup, maté lampu. Neukheun, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Itanyong lé aneuk neuh, "Hai mak mantong ku. Kon kah maté hai gam lampu?" Barokah hantom neukheun hana kuteupeue, buklam kuteupeue. Nyoe singoh beungoh, neueu iték cot bhai u langét. Neubuka geureupôh iték ka habéh maté iték neukheun, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah itékku semua. Neukheun lagèe nyan. Kah? Nyang keutujoh, pat neuduek ho neujak, pat neupiôh, bèk sagai lupoh. La ilaha illallah. Ah, bèk duek. Kampung? Peuratéb aneuk lagèe nyan cit. La ilaha illallah, Allah, Allah, kalimah thaibah. Aneuk beukai tamaté. Taudép ngon cahya Nabi. Tamaté ngon janji Allah. La ilaha illallah, Allah, Allah. Nambah mak buah siap apa? Kampung. Ka mak. Ka mak tujoh boh nanti meubuet kan? Bak awai buet bismillah, óh lheueh buet alhamdulillah. Bak buet keu seuningoh insya Allah. Óh buet teukeujot astaghfirullah. Bak buet meurasa brat la haula wala quwata illa billah. Óh musibah geuyue kheun inna lillah. Nyang teurakhir la ilaha illallah. Ureuëng agam, deungoe beugon. Jak samadiyah u rumoh gob. Jak samadiyah bak nujoh gob. Peupaih rateb. Phon-phon mangat tadeungoe. Bak takéh lé Teungku Imum. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Mangat. Lhée goe. Peuet goe geuhayak, "La ilaha illallah." Watée ka tajam hana teupeue lé, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la. La ilaha illallah, la ilaha." Payah tanyong nyan la palong gaya toh. Nyan ban samadiyah. Cok seudeukah bak gob. Iundang u rumoh, teungku meulangkah u rumoh ka uri thon. Hai ureuëng po rumoh neudeungoe amanah lôn tuan. Meunyoe nyan-nyan model samadiyah, seudeukah, geulantoe neujok keu gobnyan, gob neujok keu asée. Na deuh, na deuh, na deuh. Oi, klo na deuh. Kulang sigoe treuk. Meunyoe nyan-nyan model samadiyah, trok u rumoh, cok péng pasoe lam amplop, geulantoe neujok gobnyan, gob neujok keu asée. Ya. Na model jak samadiyah, oi, kapreh kée lé, ciep, piep, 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 culok luweue jak. Nyan model samadiyah bak gob, tapi hana inoe. Inoe keu gob-gob. Roh-roh meuklok-meuklok ni. Nyan hana tapeugah kulhu. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu. Tuah dah trong ka uma tu. Kée ko sakét até dia deungoe samadiyah mudah-mudahan nyan kira. Dia meuninggai, su meuninggai ayah droe, meunamu kudong, kusimak meuhan apa, lihat saya deh. Nyan model samadiyah meugoe. Luwih tu. Ilong kupeugah kawak ideh, macam na preh kée na ndru. Mana temu wara ndru. Kupeugah awak pala laén, inoe ka ureuëng beuet mandum-mandum. Tiep-tiep malam kulhu lam masjid. Nyan tamong lam puasa kena kulhu. Buka. Nyan la ilaha illallah. Droeneuh mak, bék lé meuratéb la ilaha illallah jameun. Cok cuco tiep, cok, cok, cok. La ilah, cok maop, cok maop. Ha illallah. La ilah, nyan miong, nyan miong. Ha illallah. Aci lab lam Quran na lagée nyan. La ilah, cok miong, illallah. Aci boh makna sigoe. Hana Tuhan nyang tingkue mie keucuali Allah. Allah geucok-cok mie buet geuh. Oh, hai nong bangai. Ka, bék meunan. Ladôm kan sayang lôn, Abu, sayang lôn. Itanyoe tawoe laôt. Ka salah ratéb, tanyoe agam jok korban. Lheueh woe laôt keu bulan mangén, macok laôt lah meunyoe keu ureuëng nyoe. Lôn ureuëng syik ureuëng laôt, jeuet sigrek-grek. Ka, woe tanyoe na poh 11 ka taduek pintoe. Hai, kheun peurumoh tanyoe, mak dong. Hai, oh, hana woe ka? Mana ureuëng inong dah? Hai, oh, hana woe ka? Pane deuh mai mangén. Oh, meuduek laén nan. Ilong na, meuliyum na beungoh na kuéh lom. Muklam lom, na beungoh kuwoh madah manoe. Alèh nyan kutagumbu, kubi bu aneuk droe, kubi bu droeneuh, uroe-uroe malam kubi bu droeneuh. Alèh nyan, droeneuh neujak ilong sapoh broh kuseumurah, nyoe ka kumagun lom, sinyak meuseng-seng na teungeut ilom. Makiban kupeugah, kan neupeuyai na. Kiban kupeugah, hai pat keunan ijarah, neupeugah hi-hi bui na. Beudôh lakoe, cok ijarah binéh mon, peugah hi bui binéh ayôn. Hana peugah teupeu, hana peumeusu bui. Meong, alai lakoe bangai nyan tuminya. Peugah, su bui. Neu, ju bui sampéng, bui sampéng. La ilah, cok bui, cok bui. Ha illallah, ratéb salah, lakoe jeuet keu bui. Adakah palis peurumoh lagèe nyan? Allah ya Karim. Tapi droeneuh mak hantom lagèe nyan kan? Hantom neukheun lakoe neubui kan? Meukeue hana, meulikot na. Ai. Mak, bèk neukheun-kheun keu lakoe nyang kon-kon nan, deungoe mak. Ai. Syurga droeneuh yue tapak aki lakoe. Teugeutrom neutheun. Maknanya, masuk syurga istri di bawah keridhaan sang suami. Mak, seuôt nyang dara-dara, pengen tamong syurga? Pengen tamong syurga? Meunyoe pengen tamong syurga, deungoe saboh cerita. Sidroe ureueng inong nyang pertama sekali tamong syurga, óh lheueh geutamong Ummul Mukminin, lheueh geutamong peurumoh-peurumoh Nabi, na ureueng inong sidroe treuk nyang paleng awai tamong syurga. Nan teusoe? Soe? Bak saboh uroe mak meutuwah, Tuan Fatimah, Tuan Fatimah, bak saboh uroe geutanyong bak Nabi. Tuan Fatimah soe aneuk mak? Aneuk Nabi. Saidina Ali cucoe na? Ka sakét lom. Saidina Ali meulintèe Nabi. Ka. Fatimah aneuk Nabi, Saidina Ali menantunya Rasulullah. Bak saboh uroe Tuan Fatimah neutanyong, "Ayah, soe ayah ureueng inong pertama sekali tamong syurga óh lheueh Ummul Mukminin?" Geuseuôt lé Rasulullah, "Wahai aneuk lôn tercinta Fatimah, ureueng inong nyang pertama sekali tamong syurga na kheueh óh lheueh geutamong Ummul Mukminin, yaitu sidroe ureueng inong nyang tinggai bak binéh kota Madinah nyang bernama Mutiah." Mutiah. Nyan jimita peurumoh Mutiah nyoe. Ka. Mutiah perempuan pertama sekali tamong syurga. Tuan Fatimah begitu penasaran. Sangking penasaran that geujak kalon pat lé hayeue that pat Mutiah nyan. Soe lé Mutiah nyan? Maka beudôh Tuan Fatimah woe lakèe idin bak suami tercinta. "Wahai Ali, suami lôn, neubi idin keu lôn, lôn jak kalon pat rumoh Mutiah, lôn neujak kalon kiban hebat Mutiah nyan." "Jeuet, tajak lé gata ngon Hasan, na mahram gata." Beurangkatlah Tuan Fatimah ngon Saidina Hasan, ho geujak? Keudeh bak rumoh Mutiah. Geujak, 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 geujak kalon pat rumoh Mutiah. Ujong cerita, meurumpoklah rumoh Mutiah. Mak bèk dan woe-woe, deungoe beugöt lé, na roh droeneuh. Ci neu. Ka, beurangkat. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Hai meunyoe ureueng inong salehah ka mangat tadeungoe. "Waalaikumsalam." Geutanyoe tatawa lakoe tanyoe, "Waalaikumsalam." Nyak peurumoh tanyoe. Oh, deungoe ucok hungko, preh deh. "Waalaikumsalam." Soe di luwa? "Lôn Fatimah aneuk Rasulullah." Nyan ban geudeungoe aneuk Rasulullah, geuplueng bagah-bagah geubuka pintoe. Óh neubuka pintoe, neukalon ucon Tuan Fatimah dan neukalon bak jaroe Tuan Fatimah na sidroe aneuk miet, yaitu aneuk agam, meukhum geutôp pintoe lom. Jeh, teukeujot Tuan Fatimah, "Eh, Mutiah, pakon na tôp pintoe? I gata na taba aneuk agam, meunyoe ka aneuk miet, walaupun jih aneuk miet, jih kon mahram lôn. Lôn hana idin bak suami lôn untuk tamong gob nyang kon mahram walaupun aneuk miet." Nyan saboh lé ka beda ngon tanyoe. I Mutiah aneuk miet kon mahram, hanjeuet tamong rumoh. I tanyoe yah-yah aneuk miet gob takot. Piôh, piôh lakoe tan di rumoh ka piôh. Tapi inoe hana. Ya, nyan cicép-cép keudroe aju, habéh peuleumah hari. Habéh tanyoe aroe hari. Cép-cép. Ikei hana meunan pun hana. Cép-cép keudroe aju. Ka saboh. Oh, meunyoe meunan, hai Mutiah, talakée idin bak lakoe teuh singoh lôn gisa. Lakée idin lah lé Mutiah bahwa ba aneuk agam. Uroe keudua geujak lom Mutiah, Tuan Fatimah. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geubuka pintoe. Paih geukalon ka dua boh wie uneuen, Hasan ngon Husen. Khum geutôp pintoe lom. "Jeh, kok tatôp pintoe lom?" "Baroe neupeugah saboh, lôn lakée idin bak lakoe saboh." "Meunyoe meunan lakée idin lom." Uroe keulhée geujak barô jeuet tamong lam. Tamong dalam, geuduek teuk. Geukalon teuk tingkah Mutiah. Kiban sikap Mutiah. Mutiah dikala keuneuk woe lakoe nyan jideungoe, jideungoe, "Abu, na sama nyang peurumoh droen nyoe kon neucre meucalé nyoe boleh." Ka geukalon treuk lé Fatimah. Dikira-kira lakoe karap iwoe ka geujak manoe. Geujak manoe geupeugleh droe, geuseugon ngon ôk, geuboh budak, geuboh lip, geuboh wangi-wangian, bajée luar biasa geupakée. Cukup that indah kah, harum serbak berwangi, ka lheueh geumagun, ka geuhito, ka geuatô hidangan makanan cong meja lagée geuatô keu lôn saat nyoe lé ureuëng nyoe. Beulagée nyan meuatô keu lakoe. Teungoh-teungoh geuduek-duek Tuan Fatimah, teunyata lakoe gohlom geuwoe. Geuwoe Tuan Fatimah uroe keupeuet geuriwang keulayi. Geukalon lom peukateun Mutiah lagée nyan. Putra, ka lagak preh lakoe woe. Dikala sang suami Mutiah geuwoe, barô trok bak babah rot mak meutuwah, barô trok bak babah rot. Geuplueng Mutiah nyang na i rumoh, geuplueng, geuplueng keupeue, geujak com jaroe lakoe. Na meusaboh lakoe. Na, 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 na. Pat takeuweup. Plueng bagah-bagah, jak com jaroe lakoe. Lheueh meukawen geucom jaroe lakoe, hai bangai. Nyoe uroe nyoe ka jak keunan panté jomblang lheueh woe, bang. Teuka jeuet keu lakoe ka tacom-com lé, alah, teurapai paléh. Hoi! Com jaroe lakoe, nyoe mantong malam nyoe na mai saboh. Lheueh dakwah malam nyoe, ho ureueng agam, neujok laju bak neukhém-khém. Jok laju. Neuôh laén. Hai peue han geukhém meureuka hantom. Jok jaroe. Com jaroe lakoe, lakoe beungoh peudek peubuet laôt. Com jaroe. Kadang hana iwoe lé kampok com jaroe. Meunan teuwoe sipot, com jaroe, lakoe muka beuteuploh bacut. Watée woe lakoe na peue geupuwoe, hana peue geupuwoe, beuna wajah seunyuman. "Eh, ayah ka neuwoe. Nyoe, itanyoe teukhém-khém beuna peue tijik." Tijik eungkot siblah, tijik manok potong siblah. "Eh, abu ka neuwoe. Nyoe, ka neuwoe, abu. Ka neuwoe, abu." Ada that. Ideh ka teugehi-gehi, teugehi-gehi. Geu ulée kami teutut. Meunyoe hana geutijik teupeu, ngon umpang teucop, lheueh umpang teucop. Nyan ban muka. Peurumus. Pikiban cit berikan senyuman. Hana neupuwoe sapeue, ayah hai. Hana, alhamdulillah, na ayah hai. Droeneuh ka trok teunoe droe-droe. Ureueng sampoe meulakoe hana geuwoe lé. Nyang meunan. Mangat até dabu meunan kah? Oh. Nyan lagée nyan. Barô paih, nyoe kon hana meu'oh pih dewa lakoe, ya masya Allah, lakoe hék, meutamah hék. Eh, Mutiah meunoe, wangi, geujak tueng jaroe lakoe, geucom jaroe lakoe geuh, geugandeng jaroe lakoe, geutamong beusama suami u rumoh. Geucok ija andok, geulhat icong bahô peurumoh Mutiah, geutamong bandua lam kama manoe, geusu manoe lakoe geuh. Nah, katan lom. Ana, Bang Bawir nyang na. Ka, seumanoe lakoe, lheueh seumanoe peuteubiet, boh meujiôk lakoe surah geutanyoe, boh budak peusok bajée segala macam, jak ngon lakoe bak meja makan. Troh bak meja makan, cok pingan, boh bu lakoe. Bang peungkot kuboh, eungkot nyoe boh, toh irah jaroe, rah jaroe. Nyan Mutiah. Ilôn yakin ureueng Kuala Raja bandum lagée nyan. Pajan uroe phon nyang intat linto. Phon trok linto barô u rumoh, nyan teubiet ramé-ramé, com lom. Meukumat sangkot-sangkot nyoe bak idong lakoe. Com, na ipoto krip ka lheueh. Minah aju, alèh nyan jak duek keudè, cok irah jaroe, rah jaroe lakoe, kreuet ipoto ka lheueh. Alèh nyan tan lé. Hana lé ju adak meulagée nyan sabe-sabe, cukôp bèrèh rumoh tangga. Lakoe sagai-sagai han geujak u luwa, ingat geuh keu rumoh. Nyoe peue han man, icurôh manok angoh. Ipeurumoh mulai geujak lakoe u laôt beungoh ngon daster nyan, geuwoe malam mantong ngon daster nyan. Buet teuroe cok dirom, culek-culek dirom ngon bajée nyan, bajée-bajée abée dirom. Teuh malam pak bée bangké hai sampéng geuh. Peugah hai lakoe lôn hana ék duek rumoh. Konsep suami betah di rumah, deungoe beugöt. Nyang pertama, neucuet mata lakoe, neupeubuta lakoe. Nyang keudua, neucuet takue lakoe. Nyang keulhèe, neucuet aki lakoe saho han geujak. Lagi bang geucuet mata ka buta. Ka, mata ka buta, rukung ka meucuet, aki ka meuikat, kiban teubiet, kiban geujak. Kon nyan muphom makna daripada peubuta mata lakoe putra. Peugleh droe bacut bèk meuros. Bèk meuros. Adakah perempuan Kuala Raja yang meuros-meuros? Ilôn yakin, meunyoe rumoh hana hi lagak. Pajan lagak, tajak keudè. Asai ka ijak keudè, ya, masya Allah. Ka trok bak jagong jih, bèe mata inoe. Tateupeue bèe, ya. Putra bèe, ya, malaikat subuh. Tinggai bèe likot. Emban. Menghiaskan diri, wahai para istri, deungoe beugöt. Hias droe, tujuan nak lagak teubiet u luwa rumoh, nak ikalon lé gob, nyan singoh ureueng inong nyan geukalon lé Rasulullah watèe geu-Isra Mi'raj. Sidroe ureueng inong geusie-sie tuboh droe geuh, geutanyong bak Jibril, geuseuôt lé Jibril, nyan keuh ureueng inong nyang hias droe kon keu lakoe, tapi keu ureueng luwa. Singoh sie-sie tuboh droe, na muphom. Tapi ilôn kukalon mandum meunan uroe nyoe. Meunyoe i rumoh, hana meu'oh pih. Keu bukti, asai ka janda ka lagak. Watèe ka janda ka lagak geuh. Meunyoe beurokon boneng, watèe ka janda ka iné goe kawat. Padahai peulagak droe watèe ka na lakoe, peulagak droe keu lakoe. Nyoe beumuphom, beumuphom, beumuphom. Beumuphom. Bèk sampai teuthat lakoe bak woe laôt, rhot murdu kupeukawén ikèe laén ngon idéh. Peugöt droe lagèe itam, lagèe itam laju. Mana peugöt mata itam kulét tu. Mana peugöt man? Gamenan. Nyan, tuwoe kupeugah konsep teungoh aneuk miet meunoe. Ai, nyan nyang na klik-klik lom kubi leumeh bacut treuk. Konsep peuseungab aneuk miet. Ilôn walaupun gohlom na aneuk, tapi kudoa teungoh. Lôn kalon manok. Manok trok 15 neuk aneuk jih. Kon manok inoe lapan neuk manok KB ya. Manok jameun 10, 15. Meukrieb aneuk jih, ma 15 neuk seungab. Igiduek. 15 neuk iwa bum igiduek. Seungab aneuk manok 15 neuk. Mai droeneuh aneuk sineuk hana igiduek. Buka bubuk keunan lakèe meu'ah ka keunan bah. Oh, salah. Han. Ho ka trok meunoe. Jeuet ie lé, dua lom. Ka. Nyan hai mak meutuwah, neuhiaskan droeneuh sebagaimana mutiah. Lheueh geuhidang bu keu lakoe geuh. Lheueh mandum-mandum geucok kayèe lé mutiah. Wahai suami lôn teucinta, nyoe pat kayèe, meunyoe hana seunang droeneuh, ateueh lôn khadam droeneuh, ngon kayèe nyoe neuseupôt lôn. Masya Allah. Kiban hai mak meutuwah. Peureulèe mak meutuwah syurga, takzimlah suamimu. Bèk taat keu lakoe bak buet maksiat keu Allah. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Hanjeuet taat keu manusia bak buet maksiat keu Allah. Peurintah lakoe, "Dek, ho teuma ilôn hawa kasot luwa kapang jak Bireuen," nyan hana payah. Geukheun, "Hai, hana kadeungoe geubai teungku, meunyoe hana kapatéh lakoe hana tamong syeuruga." "Oh, bang, kon bab nyan tamong syeuruga ngon droeneuh. Ikah kucre na yo keuh, peue yo keuh? Meusiribèe peujeuet icre." Ai, ci neuseuôt beujujur. Beujujur. Hék that bak jiôh neuduek. Meunyoe seandai jih dikheun lé lakoe neuh, kasôk luweue peue kucre, nyan peue neupiléh? Katém sôk luweue peue han? Han. Kucre? Piléh cre. Kon mangat raya meucah lakoe. Meunyoe neutém piléh cre nyan ka patéh hai. Pidit. Nanggroe lakoe ureueng na péng, moto siat sapeue. Oke, man. Maka lagèe lakoe peugah ayo. Oh, hanjeuet. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Hanjeuet taat keu manusia bak buet maksiat keu Allah. Na muphom mak? Nyoe keuh ureueng syiek lôn, mari keuh. Uroe nyoe takhadam, nyoe keuh na amai malam nyoe mantong. Putra, khadam suami, peuseunang lakoe, insya Allah tamong syurga. Ka. Woe lom bak that. Putra Rajab. Di antara keistimewaan lam bulan Rajab na saboh malam nyang paleng istimewa, yaitu malam Isra dan Mi'raj. Isra, perjalanan Rasulullah dari Mekah u Madinah. Mi'raj dari Madinah, ho trok bak Sidratul Muntaha. Nyan geupeunan dengan Mi'raj. Subhanalladzi asra bi 'abdi. Asra makna jih diperjalankan. Kon berjalan, diperjalankan. Bi 'abdi. 'Abdi soe? Muhammad. Sara berjalan. Asra diperjalankan. Teukeudi na ureuëng han patéh bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam geu-Isra dan Mi'raj begitu cepat, begitu sangat ekspres. Ada riwayat yang mengatakan teumpat éh Rasulullah, watée Rasulullah hana mantong seuuem, geuwoe Rasulullah, teumpat éh Rasulullah mantong seuuem, mantong lagée soe bunoe. Dub nan watée nyang sangat singkat. Di ureuëng han geupatéh bahwa begitu cepat dari Makkah Al-Mukarramah u Madinatul Munawwarah, begitu jauh, beuratuih ribu kilo, meureutoh kilo jiôh perjalanan. Begitu pula dari Madinah ho u langét ketujoh, u bateuh langét ketujoh bak Rafraf ho, cukup that jiôh. Hai patéh lé ureuëng, na nyang peugah Nabi Muhammad nyang jak meuhadab Allah roh. Meunyoe roh hai ureuëng syiek lôn, hana geuibarat deungon bi 'abdih. Óh geukheun 'abdun, ya, óh geukheun 'abdun, inan na jasad, na roh. Meunyoe Nabi, meunyoe jasad tok kon 'abdun geupeugét. Meunyoe roh tok kon 'abdun geupeugét. Subhanalladzi asra bi ruhi geupeugét laju. Keupeue bi 'abdin? Nyan untuk tolak paham orang yang mengatakan bahwa Nabi Isra dan Mi'raj kon tuboh nyang jak, tapi roh. Salah. Pakon? Bi 'abdi. 'Abdi na roh, na jasad. Meunyoe jasad tok hana roh, manyét geukheun. Meunyoe roh tok hana jasad, pocong geukheun. Nam phom? Ipeugah lé ureuëng watée geuwoe, "Tho?" Ya, Abu Lahab. Abu Jahal apa Abu Lahab ka tuwoe lom. Bak kawoe Muhammad. Kuwoe langét ketujoh. Peugah-peugah. Pajan kajak, buklam, pajan kawoe, buklam lom. Peue pungo kah? Ka meunan geukheun, lôn boh cuntoh. Asra. Asra dipeurjalan gob nyang ba. Itanyoe teuiba lé gob ka teurimong mireh. Cuntoh, neubeudôh éh beungoh inoe di Kuala Jeumpa, neusôk bajée. Lam bajée na sidom. Beurangkat neutigon gah moto inoe Bireuen u Banda Aceh, 3 jeuem meutipék Banda Aceh, taroklah 3 jeuem. Meutipék u Banda Aceh 3 jeuem, poh 8, sikureueng 10, 11, poh 11 trok Banda Aceh. Iteubiet sidom nangkéh bleue jingeuk. Hai nyoe pat. Ureuëng rumoh pemunah Kuala Raja ko. Nyoe peue hai, lôb lom asot, blu lôb asot lom. Jih ka trok Banda Aceh. Poh 11, poh 12, poh 1 neuwoe Banda Aceh. Poh 3 meutipék Kuala Raja. Iteubiet sidom nangkéh. Meumpok ngon-ngon lom rumoh nyoe, rumoh nyoe. Meumpok lom sidom, hai Pak Kawo. Ka trok Banda Aceh lôn. Peugah-peugah. Pajan kajak poh 8 meunoe. Meunyoe ka trok keunoe. Ka trok. Pungo kah? Nyan sidom, peue pungo kah hai sidom? Hai patéh, papih payah patéh pakon gob nyang ba. Langkéh bajée geutanyoe, sidom trok Banda Aceh, tawoe tanyoe sidom-sidom iwoe keunoe. Pakon asra gob ba. Meusti jak keudroe trok. Trok. Dari poh 6 keu poh 12 keu Maghrib, meurdu lam trok jak, jak sidom. Hok nok nan sijeuem jak. Tapi gob nyang ba begitu ekspres sidom iwoe keunoe. Teuma nyoe nyang makhluk-makhluk, sidom makhluk Allah, tanyoe makhluk Allah, makhluk ba makhluk pih cepat. Apalagi Khalik nyang ba makhluk, Allah nyang ba hamba geuh. Hana patéh lom. Hana peugah droe. Ya, meunan. Nyang keujeuet ureuëng syiek lôn, asra beda ngon sara. Sara berjalan, asra diperjalankan. Rasulullah geuba lé Allah, bi abdih. Allah geuakui keudroe geuh Muhammad hamba geuh. Pakon? Beutôi-beutôi Muhammad hamba Allah, putra nyang Allah yue geupeubuet. Uroe nyoe tanyoe na jeuet peugah droe hamba Allah. Na jeuet. Apakah kita hamba setan pada hari ini? Apakah kita pada hari ini hamba harta? Apakah uroe nyoe tanyoe hamba nafsu? Begitu azan, meulasah hana mupat, mantong ngon harta. Begitu pengajian hana mupat beuet, tateujeuet peugah droe hamba Allah. Punggong-punggong teuma lé. Na jok péng 50 ribèe tuléh masjid, hai, hamba Allah. Bèk lé nan, seudeukah dari hamba Allah. Buet ceumeucue, hamba Allah, buet muka éh. Cit lhôh. Tapi Muhammad geuakui lé Allah, hamba Allah, wajar. Coba uroe nyoe geutanyoe jadikan dirimu sebagai hamba Allah. Bék jeuet keu hamba syaitan, bék jeuet keu hamba harta. Lalée sibok mita harta, keu Allah hana lé watée. Lalée sibok mita harta, beuet hana meurumpok jak lé. Ingat tujuan udeb ureuëng syiek lôn. Ho ka syara lôn aduen mak ban bandum. Tujuan pokok udeb di ateueh muka bumoe Allah, bernaung sejenak demi tamita laba, tamita pangkai, tawoe bak Allah, tapula idéh di akhirat tacok boh. Ureuëng geujak meurantau u Malaysia, ho nyang geujak hana geumita rumoh mewah lam rantau. Idéh i rantau geuhudeb ngon bubungkoh siuroe keu siuroe. Idéh i rantau geuhudeb ngon luweue beukah. Idéh i rantau geumeuhudeb ngon tilop Jepang. Akan teutapi, teuh geuwoe gampông, rumoh ka meutingkat lheueh. Moto ka na di gampông, pakon hasil nyang na di rantau geukirém u gampông. Uroe nyoe, udeb tanyoe ureuëng syiek lôn lam donya 63 thon umu galeb. Di akhirat abadan abadi, uroe nyoe nyang udeb 63 thon peureulée keu Honda. Uroe nyoe udeb 63 thon, peurumoh han sép saboh, peureulée dua boh. Uroe nyoe udeb 63 thon, rumoh meutingkat. Uroe nyoe udeb 80 thon, 70 thon. Dumpeue tapeureulée keu nyoe, peureulée Honda Vision, peureulée nyoe, peureulée jéh. Apakah uroe nyoe peureulée, peureulée, peureulée ka sép takeubah keu peureulée di akhirat nyang begitu panjang masa udeb di akhirat? Coba ureuëng syiek lôn. Memang keuneuk peugah droe hamba Allah. Coba peuhamba droe bak Allah. Peue teuma nyang Allah yue, peubuet, nyang Allah tinggalkan, tinggalkan. Uroe nyoe geutanyoe lalée ngon harta. Sibuk deungon keusibukan dunia. Kon lé watée keu Allah. Kon lé tujuan udeb keu Allah. Uroe nyoe mita mewah, mita keuseunangan, mita keuteuntraban lam udeb nyoe. Demi beuna, bahkan ata-ata nyang hareuem tapeubuet. Ingat ureuëng syiek lôn, tanyoe maté. Dikala maté tawoe bak Allah. Hana arti pangkat, hana arti jabatan, hana arti rumoh nyang mewah, hana arti ureuëng syiek lôn segala-galanya. Yang berarti hanyalah amal. Badan pun tak berharga sesaat ditinggal nyawa. Anak istri tercinta tak sudi lagi bersama. Secepatnya jasad dipendam selagi tak dibutuhkan. Diri yang semula dipuja kini bangkai tak berguna. Ha, ha. Dikala woe bak Allah, Abu meutuwah na peurumoh uroe nyoe. Teungoh tawoe bak Allah, i donya barô jeuet keu manyét hana meu lé peurumoh. Meuninggai malam Jumaat. Lheueh meugreb, geuneuk seumiyueb hanjeuet, ujeuen prét-prét. Lampu maté. Malam Jumaat. Ikumiet bak ulée éh jaga lé peurumoh. Poh 3 malam, ka sunyi tan lé ureuëng jaga, meusidroe trok peurumoh kumiet. Lewat mi, ipéh ngon gayong meuhan. Heuten mat! Anco lé manyét ipéh. Nyan barô udeb. Ci bayangkan, paki ureuëng syiek lôn dikala trok lam kubu. Paki. Troh malaikat Rumman. Mari kita sejenak kembali kepada alam kubur. Bék karu that lé. Troh lam kubu, ci bayangkan maséng-maséng ubena syara lôn, ci bayangkan siat. Peue nyang meujudi, nyang hana meujudi, nyang mukat sabé, nyang piep sabé, jadi deungoe keunoe siat. Dikala trok lam uruek, taba sabé malaikat. Troh lam uruek, ilée sigohlom trok Mungkar Nangkir na malaikat Rumman. Troh malaikat Rumman. Toh polpen? Hana malaikat. Toh ôn buku? Hana malaikat. Priek ija kafan, cok jaroe piep. Peue neukheun lé malaikat Rumman? "Uktub, tuléh olehmu ubena amal keubaikan." Tuléh, na tajak tarawéh seulama udeb 4 thon. Lam sithon nyan na 12 buleuen, cuma 2 buleuen nyang na meujak. Lam 2 buleuen nyan sibuleuen 30 malam, nyang na meujak 2 malam. Tuléh. Seudeukah seumeu udeb 50 thon, na meuhue céléng 50 goe, dua goe, dua goe ibée, tuléh. Ka abéh ka lheueh malaikat, ka seunang ka, tuléh amal keuburukan. Meutuléh amal keuburukan. Cue silop bak kiri nyan masjid. Rak rumoh janda gob. Cue jaréng gob. Cue wel buet gob. Peukaru lakoe gob. Wiet pucôk keurundong gob keu peung kaméng teuh uroe. Cue udeueng panamé gob. Nyang teungoh meutuléh ié mata ro jaju. Le hampa malaikat. Nyang ka klik. Ya Allah. Neupeudeb lôn, ya Allah, lôn neutaubat, ya Allah. Lôn neuibadah, ya Allah, han lé lôn maksiet keu lôn, ya Allah. Hana lé masa ureueng syik lôn. Bak watée nyan, woe malaikat Ruman geupasoe lam keundil, geupeuduek ikeue Allah persidangan teungoh di Yaumil Mahsyar. Meuhadab deungon dua droe malaikat treuk, Mungkar dan Nangkir. Pertanyaan nyang pertama, "Man rabbuka?" Toh Tuhan gata? Apakah bisa lidah ini menjawab, "Allahu Rabbi"? Meunyoe uroe nyoe masa lam donya tapeubuet buet-buet jeuet keu beungéh Allah. Meunyoe uroe nyoe lam donya tatinggalkan peurintah Allah. Meunyoe uroe nyoe lam donya takerjakan larangan Allah, apakah bisa lidah geutanyoe menjawab, "Allahu Rabbi"? Jawaban pada pribadi masing-masing. Teukeudi jeuet tajaweueb, "Allahu Rabbi", Allah itu bagaimana? Padub boh sifeuet Allah? Alah, hai malaikat, kan teupeue buet ku sibuk that. Nangkir, hamo, bup geupeuduek. Iho bak lapéh keutujoh, geucungké lé lom, geutanyong lom. Meunyoe hanjeuet, sabe-sabe keunong seupôt. Gohlom man nabiyuka, gohlom man ikhwanuka, ma kiblatuka. Coba. Coba. Ci pike siat. Kalau memang menjadikan diri hamba Allah, peuhamba droe bak Allah uroe nyoe. Peue treuk nyang geuyue lé Allah kerjakan, nyang geutham lé Allah tinggalkan. Ka. Singkat cerita. Keu hakikat Isra Mi'raj nyoe hana teupeue mak meutuwah. Yang inti daripada Isra Mi'raj di antara yang lain. Yang pertama neukheun lé Allah. Muhammad, "Wa ja'altu ummataka ummata wasata wa arsaltuka linnas kaffatan basyira wa nadhira." Lôn. Amanah deh. Ya deungoe amanah deh, amanah deh. Lôn peujeuet umat gata Muhammad, umat nyang elok, umat nyang gét. Sehingga Allah abadikan lam Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Adalah geutanyoe umat mak, sigét-gét umat, sebaik-baik umat nyang geu-utus keu manusia, keu peue? Ta'muru. Baca baru ya. Meuhana meuhoba kan, ikat culok lam tolong. Pesta ikeue. Dengan akhir 2 kilo ina. Oh, ka trok. Je, iya lé, betul ka kemeng lé. Dah. Inti sari daripada Isra Mi'raj. Rasulullah neuakui lé Allah bahwa geutanyoe umat, sigét-gét umat jeuet keu umat Muhammad. Lam Quran neupeugah, "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas." Adalah kamu sebaik-baik umat nyang geupeulahé keu manusia, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Untuk menyuruh manusia pak buet-buet ma'ruf dan tham daripada buet mungkar. Uroe nyoe mak, keumungkaran-keumungkaran nyang ka meurajalela bak teumpat geutanyoe. Adakah itu judi? Adakah itu zina? Adakah itu mabuk? Judi, zina, mabuk. Rasulullah geupeutheun, geubina, geureuloh biek-biek jahiliyah, geupeugadôh judi, zina, mabuk. Uroe nyoe, judi, zina, mabuk ka bangkét lom lam keuhidupan geutanyoe. Judi, deungoe beugét nyang geukheun judi. Kullu syai'in fihi qimar fahuwa minal maisir. Tiep-tiep Tiep-tiep sesuatu nyang bak sesuatu nyan na tarohan, nyan keuh nyan judi. Maén ludo, tinggong-tinggong, judi. Maén ludo, ikat-ikat karet, judi. Bék tapeugah maén poli, péng-péng. Nyoe lam maén poli empat, lam raket poli hom. Ka. Rasulullah Nabi Muhammad Nabi geutanyoe geupinah peukateuen nyan bak bansa jahiliyah. Uroe nyoe na utak geutanyoe tapeubuet-buet buet geubeungéh Nabi. Aci pike siat, seandainya Rasulullah mantong udeb, atawa roh Rasulullah geujak bak meja judi geutanyoe, na malée deuh. Ci pike that, man Nabi Muhammad meunyoe judi duek nyoe. Meunan. Ci pike that ngon utak nyang geujok lé Allah. Peugah droe umat Muhammad watée mulod, mulod keu Nabi. I Nabi geupinah peukateuen nyan bak bansa jahiliyah. Uroe nyoe geutanyoe tapeuudeb keulayi buet-buet jahiliyah nyan. Pinah judi, ho ka tokoh masyarakat, keuchik, tuha peuet, tokoh masyarakat, tokoh adat, duek lam gampông peugah rapat. Meunyoe na judi, pinah judi. Jak sama-sama pinah judi nyan. Hai patéh, kubah jabatan, bah itu lagi keuchik. Coba, amar ma'ruf nahi mungkar ulôn syiek lôn. Uroe nyoe keumungkaran sangat luar biasa, mak. Kamoe di Pidie Jaya, mak. Na teubayang, mak, 4 buleuen nyang ka u likot? Lôn tinggai Pangwa. Geumpa Pidie Jaya paleng le ureuëng meuninggai Pangwa. Tujoh, 18 droe meuninggai saboh gampông. Rumoh 38 boh saboh duson nyan, nam boh tinggai rumoh. Ci neujak ureuëng nyang Banda Aceh, Banda Aceh, apa Banda Kuta, ci jak Banda Aceh. Ngon tak ureuëng nyoe mantong meugram-meugram bulée. Na teubayang mak mantong. Mak TV ni kalau na ringing mantong. Oh lheueh ulama neucok lé Tuhan, lhée droe ureuëng nyan sigoe neugisa, goh abéh luka nyang tarasakan, jinoe meuriwang laén lom bala. Jinoe meuriwang laén lom bala. Bak tanggai 7 buleuen 12, ban suboh beukah neuguncang donya. Tuhan bri geumpa dahsyat meuleumpang, pusat jih teuhah di Pidie Jaya. Pusat jih teuhah di Pidie Jaya. Di Pidie Jaya, pusat gempa arah Laut Manohara. Alhamdulillah, beureukat goncangan geumpa nyang neujok lé Allah, Panté Manohara teutôp keudroe, hana payah tôp. Malam Rabu nyan, teulikot nibak nyan malam Lasa, tokoh MPU nyang na di Pidie Jaya geuduek rapat ngon bupati, mangat tapeugah haba bupati kamoe teungku bab, mangat tapeugah haba. Duek rapat, alhamdulillah respon bupati luar biasa. Uroe Rabu keureuja, Manohara tutôp, lapangan Merdu ikeue peunopo boton hanjeuet lé na ureuëng mukat rek-rek bak lapangan Merdu. Uroe Rabu reuncana keureuja. Alhamdulillah, suboh Rabu, Allah guncangkan gempa. Manohara mak meutuwah ubé-ubé mimbar nyoe, beukah tanoh. Lôn tanyong bak droeneuh, apakah Panté Ujong Blang nyoe beugeuyok-yok lé Allah Taala beutôp? Bék lakée. Ka seb kamoe Pidie Jaya rasakan. Ubénoe rayeuk lôn mak, gohlom peureunah lôn eu, lôn deu nyang lagée nyan geumpa neujok lé Allah. Bahkan keunoe teurasa mak. Icong teumpat éh mak uyueb rhot lôn, uyueb rhot rimpa éh. Muyok-yok, mugruk-gruk lam bumoe mak, teupancot-pancot, teupancot-pancot mak. Pakon? Allah murka. Allah beungéh. Pakon? "Wa ma kunna muhlikil qura illa wa ahluha dhalimun," kata Allah. Tidak Kami hancurkan suatu negara, tidak Kami hancurkan suatu kampung, illa dhalimun, kecuali mereka zalim kepada Allah. Kamoe alhamdulillah di Pidie Jaya pengajian Tastafi udeb, Sirul Muhtadin udeb, zikir udeb, akan tetapi cuma satu kekurangan, tempat maksiat hana soe tôb. Dibiarkan lé pemimpin-pemimpin kamoe udeb tempat maksiat, udeb pariwisata Manohara, udeb pariwisata Pantai Kutang Trienggadeng. Allah murka, pakon bak teumpat nyan le that ka teusuet aneuk bajeueng. Le that ka udeb ureueng lam zina, le that ka udeb aneuk meulonte bak teumpat demikian. Apakah ujong blang neupreh geuyok lé Allah? Uroe nyoe droeneuh ureueng masyarakat mita péng bak buet geurida lé Allah beuh. Mita péng bak buet geugalak lé Allah beuh. Bék geutanyoe rôh lam hadis Nabi, "Man ridha ala maksiat fahuwa syarikun lah." Sibarangkasoe ridha keu maksiat, ureueng nyan meusyarikat ngon ureueng maksiat. Droeneuh neumukat. Neumukat. Ilong teungku ka kumukat. Iduek i Muawa na neutam hai, kawéh deh, na neukheun. Mian wéh hai mukat lé. Hai bloe lé, sama dengan ureueng meukat awak mupiep-piep ideh sama sit. Nyang keu nyan buet di uroe Minggu. Nyang keu jeuet meupunyie hai tieb toh boh lé keu nyan yoi. Punyie jameun sare toh boh meunan pasi. Uroe nyoe hai tieb lé, pike awak nyoe deungon punyie-punyie boh bateuh keudroe. Peue jak toh boh lom. Heh, uroe Minggu peunoh jalan. Watée na ureueng tham, keu ureueng tham beungéh. Ai. Hitungan detik Allah peuringat beuh, 18 detik gempa di Pidie Jaya. 106 droe nyawöng woe bak Allah, meuploh boh masjid anco, dayah reuloh, meulasah reuloh, pakon teguran Allah. Beujeuet keu cuntoh. Ho ka peumuda Kuala Raja. Bék sampai Allah beungéh keunoe beuh. Keubah teumpat nyan beuh, bék lé peuudeb beuh. Peubuet-buet nyang geugalak lé Allah beuh. Bék mita murka Allah beuh. Peumuphom bacut, bék utak nyang na geujok lé Allah Taala. Aci pike ho. Aci pike that. Lam udeb uroe nyoe soe le buet nyang geugalak lé Allah ngon geubeungéh Allah. Udeb lam donya mita ridha Allah, peue mita murka Allah. Coba udeb dang-dang maté ureueng chik lôn, mandum maté teuh. Bék sampai maté lé Allah Taala lam keuadaan teukeujot. Bék sampai maté lé Allah Taala lam keuadaan geujok bala lé Allah. Beusada ureueng chik lôn. Nyoe lôn harab bak peumuda Kuala Raja, meunyoe cinta keu Allah, sayang keu agama Allah, hana pengen bala geujok lé Allah, hancurkan teumpat maksiat. Na pakat? Na pakat? Allahu Akbar. Ya, udah boleh. Bék jiwa-jiwa bencong. Bencong. Bék meunan. Dek Allah beungéh. Beujeuet keu cuntoh beuh, beujeuet keu cuntoh. Ureueng Padang geujak u Meureudu, ya intan-intan barô. Saboh moto Simpati Star. Padub ploh droe geuh. Lapan geutinggai. Laén wa Allah. Geupiôh paih bak banja ajo, awak Padang mukat jeuem. Geupiôh singoh beungoh geuintan-intan barô. Dara barô teuhah babah seutrok madé. Linto ka meuginton ngon beuton. Alah na bai par geuakai. Ka jeuet keu duda, meukawen ngon lôn jeuet-jeuet beuah meukawen laju. Tujuan linto barô seutrok beutôi uroe pesta. Peulamin ka lheueh meupeugöt, kama ka meuhias ngon teumpat éh, tinggai preh linto barô trok. Tapi Allah berkehendak nyang laén. Ureueng Padang, saboh moto Simpati Star. Woe bak Allah cuma tinggai padub-padub droe. Peue salah ureueng nyan? Putra maksiet ureueng nyan geujak singgah siat. Ingat, dikala Allah murka, hana geupiléh ureueng maksiet tok. Sare, soe nyang keunong? Contoh, tajak Sidom ikab geutanyoe dua aneuk, teutalheu ban saboh umpung. Coba ureueng syik lôn, malam nyoe beuteubuka mata hati. Beuteubuka mata hati ureueng syik lôn. Lôn meurasa beuseudeh. Dikala na sidroe ureueng gampông lôn tuan, Pangwa Meunasah Kuta, lôn tinggai lam Pangwa Dayah, lewat Simpang Beuracan, wék uneuen, geuduek bak keudè. Geuteubiet ngon lakoe reuncana geuneuk jak seumayang suboh beurjamaah u Masjid Beuracan. Teubiet lakoe nyoe babah pintoe rumoh inoe geuteungoh geupeuseuuem honda, mak. Teungoh geupeuseuuem honda. Lakoe pakèk lukôm, peurumoh pakèk lukôm. Teungoh geuteubiet peurumoh, mak, han seumpat geuteubiet u luwa pintoe, meuyok-yok bumoe, meuyok-yok bumoe, meuyok-yok bumoe, peurumoh ilôp lam bumoe, lantai peurtama teunggelam lam bumoe, mak. Singoh beungoh geukueh jeuet keu jeunazah. Peue salah ureueng nyan? Nyang keujeuet ho syara lôn, bèk biarkan murka Allah udép lam mumpung. Bèk biarkan judi udép, bèk biarkan teumpat maksiet udép. Silahkan peugöt teumpat wisata. Ho para pemuda, peureulèe wisata beuna, silahkan dong teuroe. Jaga. Nai meunikah bah aneuk miet, hana meunikah yue alét mai. Ya peugöt na bajeueng keunan, kon ureueng inoe jak keunan. Adak i Manohara i gampông kèe, kon ureueng idéh, ureueng inoe jak bak asèe keudéh. Meumuphom, neuka icah kèe. Teungoh 12 lah. Masih atreun mimbar nyoe ipo keunan nyoe. Coba ureueng syik lôn harapan 10 jaroe ateueh ulèe. Bèk neukeubah teumpat maksiet. Uroe nyoe ci bayangkan generasi Islam. SMP jak sikula, SMA jak sikula, paléh jih ngon lonte-lonte Medan. Iman i Meureudu, Meureudu. Bosor rahsia lé geumpa. Na seugerombolan. Nyoe han trép lé itun. Kupeugah nyang meungaté ku. Seugerombolan aneuk SMA di Pidie Jaya. Dipeugöt arisan. Peue arisan, ujong-ujong cerita arisan seks. Kulang, arisan SEX, arisan seks. SMA. Aneuk tet ureueng barô. Ka. Beudôh, peusapat péng. Pertemuan lheueh hana lé Manohara, imeurumpok lé peuté haram jadah tangeun pok-pok paléh nyan, bak tutue layang. Iyup tutue layang pertemuan, sibuleuen sigoe. Adakala lewat kantô bupati nyan pertemuan, ho beurangkat, jak pajoh keunoe Bireuen, jak pajoh keudéh u Lhok, jak pajoh Banda Aceh. Nyan aneuk SMA, ilôn kupike, bak kuduek, mungken na jih nyan mai ngon yah nyang keu nyang geupukiek na jih. Bèk neupike Bireuen hana. Dum. Biarkan aneuk lam maksiet ju bah. Nyoe nyang pertama judi, nyang kedua zina. Pakon uroe nyoe zina? Nyang pertama pergaulan bebas. Nyang kedua media elektronik. Mak, bèk neubiarkan inong ngon agam beuh. Beurangkasoe agam nyan, peue teungku kon teungku. Iblih na aneuk sikureueng boh. Salah saboh aneuk Iblih beunama Akwar. Nyang geuingat bèk boh na aneuk Muhammad Akwar. Nan Iblih. I Akwar mak meutuwah hana buet laén. Dikala ka meusapat agam ngon inong, nyang keu nyan keudroe. Ipeukaru syahwat si agam, keumaluan si agam hebat laju-laju. Ipruh bak kudok si inong, si inong leumoh. Hana pat peugah haba. Peue-peue nyang ipeugah lé si agam nyoe mandum-mandum. Duek bak laôt ujong blang kalon laôt dék. Geulumbang nyang peurtama tabusyik lôn, geulumbang nyang keudua tama lôn. Ipatéh, jak keudeh bak jambo khôb jéh dék, nyan seuhektar tanoh Abusyik lôn. Patéh, peue nyang ipeugah nyoe, peue lom agam uleue sangén ka nyoe? Oh, keudroe lom. Mat jaroe lé si agam. Rayulah, Dek, lôn meukeuluwarga ngon adek. Tapi cukup treb aku preh meukawen nyan, Dek. Uroe nyoe hai kupike lé, Dek. Man kiban? Cuma kamu sayangku di dunia ini. Hah? Amat teh, hoi. Cuma kamu Cintaku di dunia ini. Ka abéh aneuk droeneuh lé. Nyang ka abéh hana kira aju, bulée-bulée geutiek meunan-meunan ibeudôh. Tanpa kamu hampa kurasa dunia ini. Tanpa kamu sunyi kurasa dunia ini. Bom rubah leumo agam. Abéh. Terjadilah apa yang terjadi. Pajan teukeujot watée ka lheueh, "Astagfirullahaladzim, ilong dai maong, malo, na mita bawang putéh lom keu bera takue ya." Pajan watée ka lheueh kupeue lom. Preh, preh. Ah, watée ka ulu nyang mita teungku. Uroe nyoe tapeugah, "Hai, bék meunan kasôk bajée hai meutuwah, beugét kasôk bajée bék kajak-jak ngon agam." Teungku, hana urusan. Narsan, narsan, narsan. Narsan. Meukeunong dah narsan. Pajan watée urusan, watée ka ulu. Watée ulu urusan. Kajak bak teungku, "Assalamualaikum, teungku." "Waalaikumsalam." Pakon? Ka klik mak. Pakon neuk klik? Aneuk, aneuk paléh. Hai pakon? Ai suet luweue, apa jai suet? Ulu, ah. Ina pakon teungku. Ho ka ureuëng syiek lôn. Ureuëng sperma nyang ka itamong lam rahim sigohlom akad nikah. Nyang na lam pruet nyan kon aneuk sigam nyan. Lam syariat han geubi peunikah. Huköm nikah sah, ureuëng peunikah meudosa. Pakon? Takot-takot hana meuho nisbah aneuk nyan. Aneuk nyan han jeuet nisbah keu yah nyan, nyan kon ayah. Ka. Nyan kon yah. Pakon kon yah? Sperma nyang itamong lam rahim, sigohlom akad nikah, walaupun saboh droe miro, teutap kon yah. Barô geukira yah, lheueh akad nikah. Teukeudi, aneuk nyan lahé gohlom meunikah ma ngon yah. Lahé aneuk nyan, jeuet meukawen ngon yah, ngon agam nyan. Pakon? Karena kon yah. Nyoe keujadian uroe nyoe. Ban rayeuk aneuk, aneuk teusom-som baroe jih nyan aneuk bajeueng. Keuneuk jak bak kawaket, keuneuk peugah bak aneuk, "Neuk, kah kon lôn yah keuh." Hana tajeuet peugah, aneuk ka rayeuk. Beudôh, jak wakilah nikah keudeh. Lôn wakilah nikah aneuk lôn nan tet, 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 keuneuk peunikah siat. Pat aneuk teuh. Meunyoe model nyan jak wakilah aneuk nikah, seudangkan kon aneuk geuh, alias aneuk bajeueng, nikah hana sah. Dikala hana sah nikah, nyang teusuet aneuk bajeueng terus, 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 terus. Pakriban, jak tahkim droe keudroe. Oh, han kutujok peugah, takot boco, oh, mita cara. Neuk, lôn han jeuet kupeunikah kah. Pakon, lôn neuk han jeuet kupeunikah, lôn Fatihah ka lôn paih, ka jak tahkim droe keu bak kadi keudeh. Ho ka syedara lôn nyang ka lheueh pernah baroe jih meunan-meunan taubat uroe nyoe. Man kakak na peunikah agoe baroe jih. Oh, kakak watée nyan lôn kuteupeu sapeue. Uroe nyoe gata han jeuet lé. Lôn hana paih Fatihah, jak tahkim droe. Bék hana galak buet cok, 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 ipu urusan hom. Yo, tobat ureuëng syiek lôn nyoe zina. Nyang keudua, faktor zina mak meutuwah gara-gara HP. HP hebat uroe nyoe mak, HP canggih uroe nyoe mak. Baroe jih tadeungoe su. Uroe nyoe ureuëng-ureuëng deuh. Aneuk dalam kama, cowok icong pucok drieng. Video call. Call video. Aneuk neuéh lam kama kan ka saleh raya, aneuk pakai cadar lam kama. Majé tiep meutop. Peugah haba ngon agam. Peugah haba rot nek-nek teuh meurumpok di praktek putra yang akan terjadi. Nyang keujeuet, jaga teuh trok agam u rumoh, hana payah yue jak u rumoh ri. Ho ma-ma nyang yö ka pui neuraka Allah, ho yah-yah nyang yö ka pui neuraka Allah. Aneuk trok agam u rumoh, tanyong peue urusan peunapakat nyang hana yue lét ma laju. Bék cruh-cruh kali agam u rumoh, cruh-cruh kali agam u rumoh. Aneuk hi dara atra ka tuha. Beumuphom malam nyoe dakwah. Nyan jak lé ukeue. Kah, nyoe na nyang beungéh kah, hai dupak ureuëng beungéh kah. Meunyoe kupike keu beungéh, sapeue han jeuet kupeugah. Han jeuet koh ôk, hana mangat ngon gutée ya. Bék koh-koh ôk. Hanjeuet cah peureudée trieng, hana mangat ngon ceurapée, bék cah. Ikée aku cah saja malam nyoe. Hana ibi seudeukah geutan ih. Engka yo kuraya. Seubeuna jih hanjeuet kuat dakwah nyoe kana gurée ku yujak. Uroe Senin cah intu barô oke, malam nyoe ka sakét ku. Uroe Senin nyoe, lusa, lusa. Kiban tapeugah, teuma? Ya, meunan sayang, alhamdulillah, kan? Ka hana peue-peue lôn, hana meudaleh lôn, na pih jeuet, hana pih hanjeuet. Oh, ka, oh, lam masa kubur keunan. Nyang ka jeuet ureuëng syik lôn banmandum. Wah, batat lam putra. Su ka talé, wajah ié dulu lé. Lé na ié mantong. Ka. Ona ka Isra Mi'raj gohlom. Barô bi'ah beudi tanyoe. Kembali lom mungkar yang selanjutnya yaitu mabuk. Nyoe lôn peugah secara garis besar nyoe mak. Yang namanya mabuk teupeu, apakah itu sabu-sabu, apakah itu ganja. Hana peureulée lôn kheun keu ureuëng nyoe ureuëng jéh. Ho syara lôn, ingat anda akan maté. Apakah siap ngon sabé nyan keuhadab malaikat maut? Apakah siap ngon ganja nyan keuhadab Mungkar Nangkir? Meunyoe hana siap, kubah ata nyan, tobat keu Allah. Woe lom bak that. Selanjut jih daripada perjalanan Rasulullah Isra dan Mi'raj hanyalah untuk neujak cok sembahyang. Ibadah-ibadah yang laén melalui Jibril. Puasa Jibril, haji Jibril, zakeuet Jibril, ibadah sembahyang langsung Rasulullah nyang jak cok sembahyang bak Allah. Coba ureuëng syik lôn, sembahyang bék lé neukeubah. Akbaur kabair, seurayeuk-rayeuk dosa, tinggai sembahyang. Dubna ancaman, dubna ganjaran dosa tinggai sembahyang. Jangankan ureuëng syik lôn bék lé tapeugah akhirat. I donya, ureuëng nyang tinggai sembahyang, contoh, geutinggai sembahyang luho. Ka itamong watée asa luho gohlom seumayang. Ka itamong watée asa luho gohlom kada. Asa-asa karai teubiet. Wajéb ateueh kadi drop ureuëng nyan. Tanyong, pakon hana geuseumayang? Ibi alasan. Beu-o. Wajéb beutobat. Arti jih yue seumayang dan yue kada. Hai tem tobat. Wajéb koh takue. Teumanoe, peukafan, seumiyueb lam makbarah ureuëng Islam. Nyang keudua, hai tem seumayang, drop lom. Pakon? Hana wajéb. Sedangkan Islam baligh, berakal, tapi hai tem seumayang. Idikeut hana wajéb seumayang. Yue tobat, hai tem tobat, wajéb koh takue jok gaséh. Uroe nyoe balek, dikala na pancuri lam gampông, na geuyue poh pancuri. Ci seuôt. Na geuyue guru pua, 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 na geuyue. Oi, pancuri, pancuri, jak bagah-bagah poh guru dhum, guru dhum. Icu aneuk manok 50 ribée, tuleueng rusok gob patah. Nyang ka jeuet watée keuneuk soh pancuri, aci lheueh droe, na kuseumayang ikée apa hana, meuhana peukeu bateue. Uroe nyoe bak buet poh pancuri leumboi that. Droe tan seumayang. Adak meukeutaat raya droe pih hom. Pancuri hana geuyue poh lé huköm. Soe tuoh bak neusoh ngon jaroe droe neumaté. 100 boh unta, ei pungo 100 boh unta. Céh Timu. Ipoh pancuri itot moto-moto. Ureuëng-ureuëng iték-ték, icok kaméng. Soe meuhai kaméng ngon 100 boh unta. Nyan ban lok gong, lok gong, lok gong ureuëng. Lheueh na seumayang. Dubna rayeuk dosa seumayang. Coba hargai Rasulullah. Ho u langét keutujoh geujak cok seumayang. Pakon uroe nyoe reman-reman takeubah seumayang. Cukup rayeuk dosa ureuëng syik lôn. Mari ureuëng syik lôn. Bék tapuih Rasulullah. Peunoh seumayang limong boh watée hana treb, 5 minét. 5 minét ureuëng syik lôn seumayang siuroe simalam 5 minét saboh watée. Limong boh watée taroklah 25 minét. Meuwudhu 5 minét, taroklah 50 minét. 24 jeuem watée geujok lé Allah, ho taba. Tanggong jaweueb ngon Allah Taala singoh. Seumayang. Meurunoe ileumèe seumayang. Kiban, kasat, ta'rat, ta'yin, teuh rukon, syarat, paset seumayang. Lôn peugah mantong, meubarô lazat seumayang beumeureumpok hakikat seumayang. Hakikat seumayang geupeugah lam kitab peuet boh. Deungoe beugöt. Nyang peurtama, beutatu'oh tamong watèe seumayang dan beutaturi soe nyang yue seumayang. Nyan hakikat seumayang. Soe yue seumayang. Soe yue rukuk, soe yue sujud. Beumeusoe. Peureulèe jak beuet. Awaluddin ma'rifatullah. Turi ilèe Allah. Allah nyang po seumayang, Allah nyang yue seumayang. Nyang keudua, lam seumayang keupeue tadong. Keupeue dong seumayang? Pakon hana tajak-jak keudroe teuh? Pakon hana taduek-duek keudroe teuh? Meubarô jeuet duek seumayang ka mudarat. Han jeuet lé tadong, barô duek. Pakon beumeuseuti dong? Li takzim, takzim keu Allah. Peurayeuk Allah. Uroe nyoe bèk tapeugah Allah, bupati trok tabeudôh. Além ulama tabeudôh. Allah, peumulia Allah. Dong seumayang. Nyang keulhèe hakikat seumayang beuna rasa malèe. Lam seumayang na malèe. Rasulullah watèe geumeuhadap ngon Allah Isra Mi'raj, geutanyong lé Allah, "Muhammad, gata toe that ngon lôn. Putra gata lakèe lôn kabulkan, lakèe, lakèe Muhammad." Putra lakèe lé Nabi, "Ya Allah, lôn dumnoe toe ngon Droen, ya Allah. Pakiban, ya Allah, umat lôn beutoe ngon Droen." Nyan Nabi, mak. Nyan Nabi. Aci bacut-bacut cok sifeuet Nabi. Itanyoe meuseue, uroe nyoe meuseue. Beudôh bupati tanyoe meuhadap ngon presiden. Ikheun lé presiden, "Hai, kah ka toe ngon lôn, peue lakèe? Peue tra lakèe?" "Ilôn rumoh, moto Harrier, pulan pulen." Na teuingat keu rakyat? Hana. Tapi Rasulullah keu umat teuingat. Hana meudeh ka geulakèe, "Ya Allah, neubi takhta kerajaan bumoe nyoe keu lôn." Kan jeuet? Hana geulakèe lé Rasulullah. Nyang geulakèe lé Rasulullah, "Ya Allah, saboh permintaan lôn. Lôn dumnoe toe ngon Droen, ya Allah. Pakiban umat lôn beutoe ngon Droen." "Oh, meunyo meunan Muhammad, lôn peuwajéb seumbahyang keu umat gata siuroe simalam 50 boh watèe." Hana dawa Rasulullah. Lam riwayat, geutreun bak langèt keunam meurumpok Nabi Allah Musa, teujadi cekcok Nabi Allah Musa geuyue lakèe kureueng, sehingga ék-ék treun Nabi lam riwayat tinggai limong boh watèe seumayang. Dubna sayang keu umat dari 50 jeuet keu limong, tapi na umat uroe nyoe han tem peubuet limong boh watèe nyan. Kiban utak geutanyoe manusia uroe nyoe. Dubnan dho até geutôb lé Allah Taala. Pakon hantom pernah na bak majlis ileumèe? Pakon hantom pernah até berzikir? Fa az-zikru tatma'innul qulub. Berzikir kepada Allah, insya Allah geubuka até lé Allah. Uroe nyoe zikir dum ka. Rata zikir, bak radio zikir, tinggai taikuti mantong. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Istighfar. Lakèe amphon bak Allah. Leubèh-leubèh nyoe buleuen Rajab. Sama dengan watèe saat meunoe Rasulullah geulakèe, "Ya Allah, lôn dumnoe toe ngon Droeneuh, pakiban cara umat lôn beutoe ngon Droeneuh, peuwajéb seumbahyang." Sama dengan seumbahyang lam bahasa laén, nyan keuh nyan limong boh watèe tanyoe berbincang-bincang dengan Allah. Makna beumalèe lam seumayang. Bèk mèt-mèt. Beudeuh Allah, tanyoe di hadapan zat Allah. Bèk seumayang meubajèe tan. Nyoe rot teumbon baki. Hana bajèe nyang bulèe dada. Kiban lé hi meunan. Allahu Akbar. Kiban keu Allah meunoe hi. Teuh trok bupati, trok Jokowi, trok nyoe, uma teumé-teumé bajèe sewa. Pakon dikala meuhadap Jokowi Allah peugöt, bupati Allah peujeuet. Uroe nyoe soe nyang hayeue lam donya Allah peujeuet. Tapi dikala meuhadap ngon Allah meuras abéh. Ureueng inong, lukôm-lukôm peunoh woe intat barô. Nyoe hai, ma, eh lalat, eh lalat lagèe bom sabah nyoe. Nah, keu lukôm nyan. Ah, iyalah. Seumayang keu ureueng beuo. Ah. Aduh. Allah. Beutimoh rasa malée lam seumayang. Bacaan lam seumayang slow. Nyang keupeuet, lheueh seumayang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Beutimoh rasa teumakot. "Ya Allah, ka lheueh kuseumayang, ék teurimong seumayang lôn lé Allah?" Proposal ka lheueh neupeugét neujok kantô, na meudak-dup jantong nyoe keulai teubiet. Ék paih proposal kupeugét meunoe? Ék na pat diolah? Coba beuyo keu Allah. Ék kumaksiet lom keu Allah? Nyoe ureuëng syiek lôn beuna iéleumé bagian seumayang. Beumuphom seumayang. Seumbahyang rileks. Seumbahyang santai. Nyoe karab trok buleuen puasa. Bék seumayang lam buleuen puasa neuburu-buru, neukarat-karat. Itanyoe meuhadab ngon Allah. Itanyoe bercakap-cakap dengan Allah nyang sopan. Bék meukarat-karat, bacaan Fatihah slow, rileks. Nyoe kon nyang le ureuëng seumayang taraweh bak meulasah paleng tajam. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Maka harus seumayang. Ulak-ulak ureuëng. Ka, coba meuhadab ngon Allah beusantai, dikrek-krek. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Rileks, nikmati. Contoh, watée neutoh ék na meukarat-karat. Aci bayangkan, tamong lam WC, wagah neubi wana. Hai teubiet. Slow, pih ruko-ruko, blub lé sineuk. Blub lé sineuk. Ka jeuet nikmati seumbahyang. Mita iéleumé ureuëng syiek lôn. Han mungken tapeuleueh bah seumayang nyoe cut banggong. Pat pengajian. Bék biarkan lé droe ureuëng syiek lôn lam murka Allah beuh. Bék lé biarkan droe lam maksiet keu Allah beuh. Bék lé biarkan droe lam keubodohan. Bék peumada ngon seumayang jak beuet TPA jameun, nyang pat balée pengajian, gurée geutanyoe jak seumeubeuet keunoe. Imita iéleumé, peupunoh teumpat pengajian mak meutuwah, neuseumbahyang mak maté, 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 maté keu mandum. Mandum maté. Sigohlom maté, peugét peusiapan woe bak Allah. Kah. Nyoe kheueh mak meutuwah peureulée beuet. Keujeuet uroe nyoe aneuëk neuh nyang na i rumoh. Nyan ka kuulang kata Pak Geuchik peugah meunoe. Nyang ka teuingat ku. Geupeugah lé Pak Geuchik, seulama udeb Pak Geuchik, nyang keunyan peureunah generasi nyoe. Nyan, nyan. Nyang ka teuingat, abdeh na teuingat ku nyoe. Paki lé. Meunyoe nyan barô na generasi lagée nyan paki, paki, paki. Meuninggai Teungku Imum soe teumanoe, peugah sumir. Upèe ié contoh sumir. Dayah lam Lungkiek Punggong. Dayah rata Lungkiek. Peugah-peugah bak gob mantong. Nyan dayah lôn, nyan pimpinan abi kamoe, waled kamoe, eumpeuen taeun nyan hantom na dayah. Jok aneuëk bak dayah, bék peugah aneuëk hana masa depan. Lôn kujak sikula S2. SD, SMP. Tapi pangkat lôn DRS uroe nyoe. Hana padé. DRS Teungku Syukur. D dakwah, R rata, S sagoe. Dakwah rata sagoe. Ya sikula SMP. Rezeki geubri lé Allah hana keudeuk ku. Hana deuk lom. Watée kuabeuet pih jeuet ruet. 45 kilo. Nyoe hak jeuet keu teungku 84 kilo. Meunyoe keudeuk hana teumbon ku. Peurumoh kana geubri lé Allah. Acara gohlom. Hana ku. Kumeukawen AC, hana kudahoe rumoh. Ilôn, teuingat lôn. Ya, peungalaman. Watée saát lôn abéh SMP, kupeugah keu ibu nyang sayang ku. Kulakée idin bak keupala sikula gét ka almarhum, Allahummaghfir lahu, ka geuwoe bak Allah. Geujok péng watée nyan, 50 ribée le watée nyan péng 50 ribée. Jok péng keu lôn. Nyoe neuk meutuwah gata kajak sikula jak beuet ju. Hana até sikula. Nyang keu keupala sikula. Kumeurumpok ngon wakil. Ho syukur jak sikula, hana lé jak sikula, buet jak beuet. Lam mata dek ku bangai kah. Bangai keu kèe. Kok bangai kah? Pakon? Adak meudeh ka tamat SMA ilèe. Singoh ka meukawen, pane péng keuh, aneuk keuh pakrieh ngon ka bi bu aneuk keuh. Lheueh ka jak SMA, na jak SMA jeuet tukang sapoh broh. Ka sapoh broh bah keudroe ku. Uroe nyoe, seandai jih mantong kujak sikula lagèe gobnyan peugah. Meusigoe ngon droe na nyang ka S1, na nyang ka cok S2, gaji icong pucok teuneumia. Na jak honor, teuh beungoh mak mi Honda. Honor. Bak gaji honor. Ya inong, jak kantô, peutimang-timang bajèe mantong. Inong meutuléh lihma, Linmas. Inong meutuléh laén lom, peutimang gaya, atau gaji tak na. Tulak tong lagèe teh, habéh batok lagèe geurhem. Pane nyang ka na, peutimang gaya sagai. Icah ulèe keu dayah kujak beuet. Sithon dua thon, phét, phét, phét. Alhamdulillah, thon keupeuet geubi reuzeuki na su göt bacut. Ka malam nyoe baroe jéh. Malam nyoe ka gara sama ngon ridho si bacut su, ah. Ka, baroe jéh, jeuet keu cèh dayah. Meukrek-krek, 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 na geura bacut-bacut. Ludoe, alhamdulillah, geuba-ba lé gurèe ku. Ka jeuet kudakwah. Gurèe lôn ujong blang tinoe. Ku Faisal Hadi nyang kenyang gurèe lôn dakwah geuba-ba lé beliau. Alhamdulillah, itreun ka hamrat bacut. Jeuet ku dakwah ureueng nyoe, ka geubri rezeki lé Allah, hana sideuk ku. Teuk ngon droe meukat eungkot. S1. Buet meukat eungkot. Kon hina meukat eungkot. Ku peugah cok S1 lé meukat eungkot. Nyoe keuneuk peugah, nyang keujeuet bèk neupeugah hina ureueng beuet hana kupatéh. Baroesa kudakwah bak SMP meudum kukheun treuk. Na baroe jéh lam kawan nyoe ibu nyang peugah jak beuet droe geutham. Ureueng nyoe ngon keuneuk gaya na wai na gaji droe, keumeunang kupumbong droe kaju. Keujeuet mak meutuwah, bèk hina jak beuet, jok aneuk bak dayah. Insya Allah, droeneuh bahagia, lam kubu neubahgia. Pakon? Woe bak Allah mak meutuwah. Hana peureulèe pangkat aneuk. Woe bak Allah mak meutuwah, hana peureulèe jabatan aneuk. Uroe nyoe aneuk jak jok kuliah panyang-panyang. Kadang-kadang meu donya hana beukah keu droeneuh. Jok kuliah Lhokseumawe, bak i kuliah i keurija meurumpok linto bak Geudong Pasè. I meukawen tinggai idéh, droeneuh peue tatinggai inoe? Peue tatinggai ék? Hana. Aneuk ka keudéh. Paleng-paleng teukeudi tinggai inoe, aneuk ikubah bak droe lom. Baroe jéh neurah ék jih, baroe jéh neubeusôk pimpôh jih, uroe nyoe neurah ék aneuk jih, uroe nyoe neubeusôk pimpôh aneuk jih. Beulagèe ho ka dara-dara, ho ka nyang muda-muda, ci ingat ureueng chik siat. Baroe jéh ngon jaroe ureueng chik nyan geuantat sikula. Ngon jaroe ureueng chik nyan geuseumanoe geutanyoe. Ngon jaroe ureueng chik nyan geupeuab bu geutanyoe. Ngon jaroe ureueng chik nyan geujok péng jajan tiep beungoh 5.000, 5.000, 5.000, 5.000. Uroe nyoe tanyoe aneuk ka na péng. Tanyoe aneuk ka na meukeuluwarga. Na peureunah tiep uroe Tuhan tapeugöt ma teuh lagèe geupeugöt geutanyoe jameun? Na peureunah tajok péng aji teuôn mak, na peureunah? Aneuk droe lagèe neubi péng keu jih tiep uroe na peureunah lagèe jok keu droeneuh? Akhirat tamita. Donya tan akhirat han keu droeneuh. Pakon lôn peugah meunan? Idza jaa ajaluhum. Kibar ka tuwoe lôn. Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluh. Apabila maté trok keumatian keu aneuk Adam, putôh ubena amai. Illa min thalathin, thalathatin. Nyang peurtama sadaqatin jariyatin, seudeukah jariyah. Lam donya mak meutuwah na peureunah neuwakaf saboh taméh u dayah? Na peureunah neujok saboh sak seumén u meulasah? Meunyoe na, seulama nyan mantong pakék sabe-sabe pahala lam kubu. Nyang keudua, ilmen yantafa'u bih, na neujak beuet. Na neujak beuet droeneuh, na ilée pahala. Nyang teurakhir, wa waladin shalihin yad'u lah, aneuk nyang saleh nyang item meudoa keu ma keu yah. Han akan saleh aneuk, han akan item meudoa aneuk keu ma ngon keu yah, meunyoe aneuk hana lam dayah, meunyoe aneuk hana lam didikan agama. Insya Allah mak, aneuk neuh ka han malém bak ibeuet, ka han jeuet idakwah, han ék ipeudong dayah. Insya Allah dia berdiri pada Islam yang sebenarnya. Tingat keu ma ngon keu yah, gasien jih, tapi ék kirém doa keu droeneuh. Iék beuet, pahala ék beuet ikasat trok keu droeneuh. Iseumeubeuet, pahala seumeubeuet ikasat trok keu droeneuh. Dikala aneuk nyan mak meutuwah, droeneuh woe bak Allah. Aneuk nyoe nyang peuteulikin droeneuh. Aneuk nyoe nyang seumanoe droeneuh. Aneuk nyoe nyang peukafan droeneuh. Aneuk nyoe mak meutuwah nyang jeuet keu imum. Aneuk nyoe mak meutuwah nyang teurimong jeunazah droeneuh lam kubu. Hana sibok ngon lipat-lipat luweue, sibok nyang mita teungku seumanoe jeunazah, sibok nyang mita awak dayah seumayang, hana payah. Pak jak beuet i blang blah déh, awak blang blah déh mandum woe seumayang jeunazah mak teungku pulan. Dimna hikmah? Droeneuh trok lam kubu mak, irôn tanoh bacut demi bacut, meneteskan air mata melepaskan kepergian orang tua. Selesai bak kubu mak meutuwah. Ék dipeugét beuet bak kubu. Ka. Alheuh nyan mak meutuwah malam-malam Jumat. Iduek i dayah, teuingat keu mak. Iwoe, ipeugleh jeurat mak, diduek bak jeurat, dibeuet. Uroe nyoe dimna mak ureueng chik tanyoe nyang ka woe bak Allah? Aneuk ka jeuet keu profesor nyoe, doktor nyoe, doktor jih ka jeuet pulan, padub thon tiga iwoe jeuet kubu mak. Padub goe? Kubu iterai toh ayat asèe bak ulèe kubu. Uroe raya meunyo na asèe woe, kadang si luar kota. Nyan nyang neuharapkan uroe nyoe mak. Ho ka syara lôn, ho cut kak lôn, ureueng chik geutanyoe hana geuharap péng geutanyoe beuh. Ureueng chik geutanyoe hana geuharap martabat geutanyoe beuh. Ureueng chik geutanyoe hana geuharap pangkat tanyoe beuh. Harapan ureueng chik keuseunangan nyang tajok lé geutanyoe aneuk. Coba uroe nyoe geutanyoe aneuk, bèk tapeubabu ureueng chik. Taingat, hebat geutanyoe uroe nyoe, na pangkat geutanyoe uroe nyoe, hayeue geutanyoe icom jaroe lé masyarakat, dianggap geutanyoe ureueng hebat gara-gara ureueng tuha nyang geutueng upah geutambak neuheun gob, gara-gara ureueng tuha nyang geutueng upah ngui jareng gob, geujak u laôt geumita eungkôt, ngon péng nyan hebat geutanyoe, ngon péng nyan hayeue geutanyoe. Uroe nyoe mari sama-sama taingat jasa ureueng chik, mita ileumèe Allah untuk peuleupah ureueng chik tamong syeuruga Allah. Nyan harapan di akhé dakwah lôn. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neubri ya Allah dakwah malam nyoe beuna manfaat keu pribadi lôn dan keupada ureueng chik-ureueng chik lôn. Beugeubuka mata até lé Allah, beurôh neujak jok aneuk bak dayah. Mak, donya di ambang pintoe kiamat. Meunyoe taeu umu donya mak tuha that-that ka. Bèk teupeungaroh deungon indah donya, bèk peungaroh deungon gejolak donya. Malapetaka bermacam-macam neujok lé Allah. Han akan piôh malapetaka neujok keu umat Muhammad bak akhé jameun. Sigohlom umat Muhammad nyoe meuninggai 2/3, tinggai 1/3. Dikala umat akhé jameun tinggai 1/3 teuk lam donya, barô geupiôh lé Allah Taala geujok malapetaka. Tameulakèe bak Allah uroe malam, bèk lé geulhom bala lé Allah di ateueh bumoe geutanyoe, khususnya Bireuen nyoe, umumnya Aceh, beurôh geutanyoe lam 1/3 nyang tinggai nyan. Amin, amin, ya Allah, ya Rabbal Alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجدنا ولجدتنا ولشيخنا ولمشايخنا ولمعلمنا ولمتعلمنا ولمن له حق علينا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا bil iman, wa amitna bil iman, wahsyurna bil iman, wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma ya muhawwilal ahwal, hawwil halana ila ahsanil ahwal. Allahumma ya muhawwilal ahwal, hawwil halana ila ahsanil ahwal. Allahumma ya muhawwilal ahwal, hawwil halana ila ahsanil ahwal. Allahumma ij'al taubatana, ya Allah, taubatan maqbulah, wa la taj'al taubatana, ya Allah, taubatan marduda. Allahumma ij'al taubatana, ya Allah, taubatan nasuha, wa la taj'al taubatana, ya Allah, taubatan marduda. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu wa sallama tasliman katsiran walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Ureuëng syik lôn mak meutuwah lôn tuan muliakan. Alhamdulillah, ka lheueh dakwah tameulakée bak Allah beureukat. Lôn 10 jaroe ateueh ulée. Para pemuda, mari kembali kepada jalan yang benar. Ureuëng tuha taubat, aneuëk jok bak dayah. Usikum binafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.